Санааны сааһылыыр, сырдыгы түстүүр, саргыны саҕар, саҥа сайаҕас күн кэлбитинэн күндү көрөөччүлэрбитигэр итии-истин эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сахабыт сиригэр өссө биир саҥа күн үүннэ, бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар Саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта саҕаланар. Саҥа күн, саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтар. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн сэтинньи сүрбэ төрдүс күнэ аан күн буолар. Уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюргуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Дьэ уонна кырдьык бүгүн сүрдээх сэргэх биэрии эһигини кэтэһэр диэн этиэхпитин баҕарабыт. Сүрдээх элбэх темаларга биһиги кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Ол курдук бүгүҥҥэттэн күндү көрөөччүлэрбит Иччитэх дьиэ диэн ааттаах сабыс-саҥа сериал тахсаары турар. Ол туһунан бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит, көрөөрүҥ. Итиэннэ бу күннэргэ саҕаламмыт Кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн ааттаах бэстибээл ыалдьыттарын кытта бүгүн билсиэхпит. Ыраах соҕуруу дойдуттан кэлбит ыалдьыттар бэйэлэрин кэпсээннэрин сэһэргиэхтэрэ. Итиэннэ устудьуоннар этэрээттэрэ бүтүн Россиятааҕы сүлүөккэ бара сылдьыбыттара эбит Ньургуйаана. Оннук, уоннаттан биһиги каналбыт биир үтүө уонна олус үчүгэй сонуннаах. Ол курдук ааспыт чэппиэргэ биһиги олус үчүгэй сонун туппуппут. ТФИ 2025 сыл кыайыылааҕа буолбуппут. Ол курдук Уот Дьулустаан сериал биһиги каналбыт бу былырыын көрдөрбүт, эһиэхэ таһаарбыт сериала Дьэ, кыайыылааҕынан ааттанна. Бу туһунан биһиги эмиэ сериал ааптарын кытта Катерина Григорьеваны кытта сиһилии кэпсэтиэхпит уонна дьон санаатын үллэстиэхпит. Оннук наһаа үчүгэй устунан бу үрдүк наҕараада Орфея биһиэхэ номнуо кэлэн турар, көрөн ааспыкка курдук. Уонна биэриибит түмүгэр өссө биир ситиһии туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Ол курдук завод үҥкүү бөлөҕө дьэ улахан таһымнаах куонкуруска тиийэн эмиэ үтүмэн элбэх ситиһиилэммит. Ол туһунан эмиэ бүгүн сэһэргэһиэхпит. Күнү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 кыраадыс тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 32 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сүүрбэ 16, Бүлүү сүнньүнэн 34-31, Илин эҥэр улуустарыгар 4-32, Өлүөнэ алын тардыытынан 39-34, арҕаа улуустарга 31-22, Халыма-Индигир улуустарыгар 4-2-30, Дьааҥыга 4-5-36, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 35-26 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 37 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 34 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕастан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Саха сири информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин үтүө астырданна. Донбасска көмөлөһөр уонна өйүүр Хотугулуу-Илиҥҥи пуонда салайааччыта Георгий Куркутов тутуу министерствотын бэрэстэбиитэллэрин кытта көрүстэ. Көрсүүгэ 2024-25 сылларга оҥоһуллубут үлэ отчуотун билиһиннэрдилэр. Ол курдук бу кэм устата анал байыаннай дьайыы сиригэр-уотугар 130-тан тахса техника, хас да тонна гуманитарнай көмө уонна тус посылкалары ыыппыттара. Билигин өссө сүүрбэччэ техниканы, волонтердар хомуйбут көмөлөрүн, араас бородууксуйаны ыыталлара былааннанар. Анал көмөнү салгын эбэтэр айан суолунан тиксэрэллэр. Сыалым этиэххэ наада, бу үлэ сылханан бара туруоҕа. Биһи билигин график сүүмэрдээтибит. Ол эбэтэр кэлэр нэдиэлэҕэ бу правительство администрациятын кытта көрсүөхпүт. Ол кэннэ доруобуйа харыстабылын кытта көрсүөхпүт. Бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ анал график оҥоһуллан турар. Ол эбэтэр араас хайысхаларга, араас профиллаах үлэһиттэргэ биллэн туран бу биһиэхэ күннээҕи хамнас да буоллун, бэйэлэрэ анал биир харчынан да буоллун, анал малынан да буоллун көмөлөһө олорор дьоммутугар биһи утары көрсөммүт кэпсиэх тустаахпыт уонна бу көмө хайдах антах биһи биир дойдулаахтарбытыгар тиийэрин биллэриэхтээхпит. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка медицина наукатын специалистара Саха сиригэр стоматология боппуруостарын ырыттылар. Кэпсэтии хоту условиятыгар стоматология сайдыытын кэскиллэрэ бүтүн Россиятааҕы кэлим кэмпириэнсийэ чэрчитинэн ааста. Манна тиис быраастара, профессордар уонна медицина институтун устудьуоннара опыт атастаһа муһуннулар. Тэрээһин түмүгүнэн кэмпириэнсийэ инникитин тобулар резолюция ылыллыаҕа. Стоматологическай ыарыылар диагностикаларын, эмтэнээһиннэрин, сэрэтиини уонна реабилитация туһунан кэпсэтэбит, ырытыһабыт. Уонна онно саҥа технологиялар уонна саҥа методтар, средстволар туһунан ырытыһабыт. Уонна ол түмүгүнэн буоллаҕына биһиэхэ манна республикаттан элбэх быраас кэллэ уонна буоллаҕына атын куораттартан холбоноллор онлайн олортон үлэлэригэр ол хаҥа ньымалары туһанар гына бу бүгүҥҥү конференция тэрилиннэ. Бу күннэргэ саха музыкальнай инструменын оҥорор маастар Петр Новгородов бастакы быыстапкатын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Маастар ордук саха төрүт инструменын кырыымпаны оҥорорунан биллэр. Быыстапкаҕа араас уонтан тахса ураты струннай инструменнары көрдөрүүгэ туруордулар. Инструменнар бары кыл ситимнээхтэр, онтон тас моһуонун маастар араас материалтан оҥорор. Ураты интириэһи балык тириититтэн оҥоһуллубут инструмент дьон болҕомтотун тарта. Экспонаттар ортолоругар былырыын түмэлгэ бэриллибит инструменнар эмиэ бааллар. Быыстапканы ахсынньы 10 күнүгэр диэри сэргиэххэ сөп. Петр Петрович ис дьыала органнарын бэтэрээнэ, Российскай Федерация ис дьыалаҕа министиэристибэтин милиция туйгуна, Москва уһаныы сатабылын эһэтиттэн, Аҕа дойду улуу сэриитин бэтэрээнэ Ермолаев Герасим Саввична иҥэриммитэ, биллэр маастардарбыт Руслан Габышев уонна Василий Тимофеев үлэлэринэн үөрэппитэ. И Тимофеев салалтатынан маастар-кылаас ылан, маҥнайгы кылыһах кырыымпатын оҥорбута. Маннык тэрээһиннэр олус наадалаахтар. Биһи түмэл буоларбыт быһыытынан маастардары кытары үлэбит, бу быыстапкалаан дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатарбыт, сыанабылга таһаарарбыт олус наадалаах буоллаҕа дии. Киин куоракка республикатааҕы оһуохай этээччи куонкурус ыытылынна. Манна Саха сирин араас муннуктарыттан элбэх кыттааччы кэллэ. Бастыҥ этээччи номинация иһин кыттааччылар саастарынан үс бөлөххө арахсан уопуттаах толорооччу уонна саҥа саҕалааччы диэн күрэхтэстилэр. Тэрээһин сүрүн сыала ыччат ортотугар өбүгэ үгэһин уонна култууратын тарҕатыы, төрөөбүт тылы харыстааһын. Тэрээһин сүрүн уратыта кыттааччылар бэриллибит темаҕа оһуохайы тута дьүһүйэн айыахтаахтар. Тэрийээччилэр этэллэринэн куонкуруска сылтан сыл элбэх ыччат кыттара кэрэхсэбиллээх. Ол аата ыччат төрүт култуураҕа улахан интэриэстээҕин туоһулуур. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн, салгыы тылы биир дэлээх тэбэ биэрэбин. Хой, бу сэттиэлэҕэ элбэҕи ситиһэр кыахтааххын эрээри, майгын-сигилиҥ таҥнары тардыан сөп. Онон бэйэ бодотун өрө тардын. Үпкүн-харчыгын, ороскуоккун ааҕына сырыт. Ииһи кирэдьиити эрдэттэн сабарга табыгастаах. Эрдэ иирсибит киһигин кытта уопсай тылы буларга бэртээхэй кэм. Оҕус, таптал өттүгэр астык сэттиэлэ үүннэ. Саҥа саҕах, саҥа түһүмэх арыллара күүтүллэр. Билсиһиилэр олохтуурга, үөрэххэ ылсарга үчүгэй кэм. Сэргэх тэрээһиҥҥэ ыалдьыттаан, күннээҕи олоххун сэргэхситиэҥ. Игирэлэр, көхтөөх буол, бу сэттиэлэҕэ сэниэҥ барытыгар тиийиэ. Карьераҕа сайдыы суолун тобуларга бэртээхэй күннэр. Болҕомто киинигэр сылдьыаҥ, үгүс дьон эн салайыыгын күүтэр. Дьиэтээҕи түбүктэргэ туох да уустугу көрсүбэккин, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Араак бу күннэргэ ордук айар иэйииннэн салайтар. Сири-дойдуну, омугуҥ историятын итэҕэли үөрэтэр интэриэс үөскүөн сөп. Айаҥҥа турунарга күүлэйдииргэ бэртээхэй кэм. Куйаар ситимин нөҥүө саҥа билсиһии олохтонуон сөп. Хахай, дьиэ кэргэниҥ эйиэхэ күүс-сэниэ эбэрин таһынан сирэйгэр мичээр толбоно түһэрин төрүөтэ буолар. Үп-харчы өттүгэр ситиһии арыаллааххын. Сөбүлэҥ түһэрсэргэ, бэйэ дьыаланы тэринэргэ, ипотека ыларга табыгастаах кэм. Кыыс уйулҕаһыт оруолун ылынан үгүс дьон кыһалҕатын быһаарарга сөптөөх тыллары этэн, сүбэ биэрэн күүс-көмө буолуоххун сөп. Сэниэҥ бүтэр кэмигэр биир санаалаахтаргын кытта түмсэн, санаа атастаһан күүскүн-уоххун толорунуоҥ. Ыйааһын бу күннэргэ үбү-харчыны, дохуоту элбэтэр түгэн көстүөн сөп. Өр кэмҥэ искэр иитэ сылдьыбыт баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэ табыгастаах. Биир үтүө киэһэ санааҕын сааһылан, күннээҕи түбүктэргин бэрээдэктэн, оччоҕо өссө элбэҕи ситиһэр кыахтаныаҥ. Скорпион, үлэннэн эрэ олорума, тус олохтооххун умнума. Спордунан дьарыктанан, эти-сиини бөҕөргөтөргө үчүгэй кэм. Бу күннэргэ кистэлэҥ дьоҕуруҥ өрө эмискэ күөрэйэн кэлиэн сөп. Таптыыр киһигин кытта өйдөспөт түгэн үөскээтэҕинэ, атах тэпсэн олорон аһаҕас кэпсэтиини тэрий. Охчут, чуумпуга дьулуһуоҥ, тэтимнээх олохтон, элбэх тыастан-уустан сылайбыт курдуккун. Дьиэ кэргэҥҥэр аныыр болҕомтоҕун элбэт, үп өттүгэр быһаарыныыларгын барытын ситиһии арыаллыыр, онон түгэни мүччү тутума. Чубуку биир кэмҥэ харчы өлөрөр, атыылаһыы оҥорор интэриэһиҥ сүтэн ылыан сөп. Дьоҥҥо үтүөнү оҥорор, сарсыҥҥы күн сарыала өссө сырдык буоларын туһугар хамнанан көрүҥ. Эрдэ алтыһан көрбөтөх дьоҥҥун кытта сыһыанна олохтоо. Күрүлгэн, Иннин хоту эрэллээхтик хардыылаан сыалыҥ олоххо киирэрэ бу кэллэ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах саҥа саҕахтар арыллыахтара. Дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах үлэҕэ ылсарга сэттиэлэ иккис аҥаара бэртээхэй. Күннээҕи дьыалаҕын сөпкө торумнаа. Бу ситиһииҥ төрдө уонна доруобуйаҥ туругар үчүгэй. Балыктар. Эн тускунан дьон санаатын уларытар кыах көстүө. Ол эбэтэр репутацияҥ уонна аптарытыатыҥ үрдүөн сөп. Айар уонна спортивнай күрэхтэргэ кыттаҥҥын астыныаҥ, тус сайдыыгар уонна үөрэххэ элбэх болҕомтону анаа. Как построить культуру безопасности в компании? Повторяем главное. Поехали! Проведите аудит. Какие данные у вас есть и где дыры. Запустите тестовый фишинг и проверьте, кто кликнет. Организуйте опрос сотрудников на знание основ. Установите четкие правила, как работать с данными, паролями и удаленкой. Не используйте водянистых формулировок, все должно быть четко и понятно. Создайте группу из IT, HR и кураторов в отделах. Без них изменения не привяжутся. Составьте план с KPI. Например, снизить фишинг на 30% за полгода. Без поддержки руководства ничего не выйдет. Поощряйте лучших, бонусы, доска почета, обновляйте обучение, например, про дипфейк, и главное, личный пример руководства. Микрообучение 5-10 минут. Геймификация и метрики, без которых не понять, работает ли ваша программа. Безопасность – это процесс. Пять принципов. Постоянство, постепенность, практика, поддержка сверху и измеримость. Применяйте эти шаги, и ваша компания станет неуязвимой. Санааны сааһылыыр, сырдыгы түстүүр, саргылаах саҥа күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл итии синэҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиги Саха ханаалыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Кырдьык, саҥа күн барыбытын түмэр уонна саҥа күнтэн күммүтүн саҕалаатахпытына элбэҕи билэбит, үгүс ыалдьыттары көрөммүт холобур ылабыт уонна эппиккэ дылы үгүс элбэх түмүктэри оҥостобут. Уонна манна биири бэлиэтээн ааһыахпын баҕарабын. Бу саҥа күн биэриитэ саха ханаалын үрдүнэн саамай уһун кээмэйдээх биэрии буолар. Икки чаас устатыгар биһиги эһиэхэ анаан сарсыардааҥы биэриибитин биэрэбит уонна быһа пииргэ кырдьык барыта быһа пииргэ буола турар уонна бу холобура сирбитигэр тураммыт уһуннук турдахпытына кырдьык хороҕор сүнньүбүт ыалдьааччы да сиспиэтин диэн курдук хотя били кырдьаҕастар курдук а то ол да буоллар һин биири туох буллаҕа дии киһи уһуннук турдаҕына эбэтэр компьютер иннигэр уһуннук олордоҕуна сүнньүтэ кырдьык ыалдьар онуоха биһиэхэ туох наада буолааччыный массаж ти аха аны туран бу билиҥҥи кэмҥэ илиинэн илии көмөтө суох ол эбэтэр илии көмөтө суох оҥорор массаж баар эбит. Онуоха дьэ биһиги биир идэлээхпит Ребозо диэн ааттаах массаас туһунан эһиэхэ сырдатыаҕа тускутугар туһаныҥ. Артыыс идэлээх, олоҥхоһут айдарыылаах, элбэх оҕо ийэтэ Василина Баланова сүрүн үлэтин таһынан дьоҥҥо көмөлөһөр баҕа санаатынан салайтаран, Ребоза массаж кистэлэҥнэрин баһылаабыта сыл кэриҥэ буолбут. Анхелина Мирандес диэн Мексикаттан индиец чүөчэтэ кэлэр диэн биллэрии ыыппыттара. Онуоха буоллаанан бу мин индиэстэри наһаа интэриэһиргиибин уруккаттан һэ боҕо эрдэхпиттэн индиэстэрдээх киинэни наһаа сөбүлүүбүн. Аны инди аҥаардас ол индиэйэс диэнтэн барбытым. Тугун даҕаны билбэт этим ол оннук рибоза эҥин диэни үйэбэр истибэтэҕим. Кыыс оҕоҕо наһаа үчүгэйдик тутталлар һэп. Биһиги холобур били бастаан кыыс оҕо сылдьабыт дии, онтон улаатан иһэммит подросток буолабыт дии, ыйдааҕыбыт бастакытын кэлэр, онтон ити итинник били туохтар таххан иһэбиппит да улахан улахан онтон беременный буолабыт, кэргэннэнэбит, беременный буолабыт, оҕолонобут. Ол ахсын барытыгар ити хас ол итинник туохтар периодтар кэлэн истэхтэрин аайы барытыгар бу маны маннык сабыы закрытие диэн оҥороллор эбит һэп. Мин көрдөхпүнэ хадэр биһи дэйбиирбитин ытыктыыбыт да дии ол курдук кинилэр манна сыһыаннаһаллар. Уонна бу маны киһи төрүөҕүттэн олох били орто дойдуттан күрэниэр диэри бу манан тутталлар эбит. Бу рибоза былаат Мексика уран тарбахтаахтара илиилэринэн таҥан, тигэн, баайан таһаарбыт матырыйааллара буолар. Илии иминэн киһи этин таарыйбакка, бу уһун былаат көмөтүнэн илии сылааһын тириэрдэн, эти-сиини илбийэн, сылааны таһаарар, күүрбүт былчыннары сынньатар сыаллаах массаж буолар. Эккэ барытыгар төбөттөн аҕалаан атаххар тиийэ барытын бу маннык арахсар балайы төбө, сүнньү, санны, онтон маннык барыта. Онтон таас, атахтарын, тобуктарын, туохтарын туох диэччилэр тобуктара били артуростаах эҥин дьоннор кэлэн бараннар тобуктарын хайаатахпына наачы маннык туохтуур диэн хайда эрэ ыалдьыбат курдук буолла диэн халгын киирбит курдук буолла диэн диэччилэр төбөлөрө ыалдьа сылдьар дьоннор кэллэхтэр төбөбүт ыарыыта ааста диэччилэр утуйааччылар Хорохторгутун араас-араастыы били киһи киһиэхэ араас-араастык хорохтор сынньаналлар, көннөрү утуйаллар. Эт-сиин тууйуллуута, онон-манан хамылларыыта аныгы олохпутугар эдэр да, кырдьаҕас да дьоҥҥо баар суол. Онуоха эбии санааҕа ылларыы да, күннээҕи кыһалҕалартан санаарҕааһын да киһи организмар дьайара күүстээх. Били мин туоха билээбэппин манык атын дьоннор ман тыыта массажтыылларын бэйэбэ массажтыылларын оннук билээбэппин гына баран массажтаныахпын эмиэ баҕарар буоллаҕым диэһэ Оны репоса диэн маннык наһаа тухтаах баҕайы туоҕун сөбүлээбитим. Атын нуччал эттэххинэ бережный диэн. Ону маны дьахтарга наһаа үчүгэй маннык туохтаах бережно били сыһыаннаах диэн киһин таарыйбакка эрэ хайа баҕар били кыбыстар били арый маннык закрытай хабыылаах да буолуохтарын сөп тута били маннык илиигинэн эттэригэр ииннэригэр киирбэккэ бу туох нөҥүө репоса нөҥүө били маннык массажтыыр идеятын наһаа билээбитим. Төрөөбүт дьахтар хим бир били туох буоллаҕа дии маннык чараас баай буолан хаалаар, аһаҕас буолан хаалаар, били маннык уйадымыйар даҕаны, били маннык хадда эрэ туох буолан хаалар, сүтэн хаалар курдук эбит. Хотя ол иннинэ була били олох аны төһөн киирэр кыыс да олох маннык туох буолан хаалбытым. Хадара чараас баай бэйэбин маннык олох соһуйан атын өттүттэн билбитим. Ол кэмҥэ Василина кэлэн мин эйгэбэр дьэ эмириэн-томуруйан, рибозанан олох хайаан алгыстаан, өбүгэлэрбин кытта ситимнээн, олох харах кута бөөтө тахсыбыта онно босхолонуу диэн саныыбын. Урукку кэмҥэ рибоза ньыма хат эрэ дьахталларга анаммыт буоллаҕына, билигин ким баҕар этин-сиинин сынньатарга оҥотторуон сөп. Маастар илбийэн, хачайдаан, суулаан, улам киһи этигэр мунньуллубут тууйуллуулар уостан суох буолаллар. Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ил Түмэн пресс-сулууспата бээтинсэҕэ уонна бэнидиэнньиккэ парламент илдьитэ рубриканы бэлэмниир. Бу кэмҥэ Сахабыт сиригэр ханнык сокуоннар көрүүгэ сылдьалларын, норуот дьокутааттара Госдумаҕа туруорсууларын уонна ыытар үлэлэрин сэргиэххэ. Парламент илдьитин салгыы эһиэхэ көрдөрөбүт. Ил Түмэн дьокутааттара дьон кыһалҕатын, этиитин, санаатын истэр тус көрсүһүүлэрэ ыйахсын буолар. Ааспыт көрсүһүүгэ спикер Алексей Еремеевка дьон тыйыс айылҕалаах сиргэ Уһук Илин гектары туһаныы, Нам сиригэр туризмы сайыннарыы, мас тардыһытын омук сиригэр тэрийии, ону үбүлээһин тула, онтон да атын тиэмэлэргэ этиилээх кирдилэр. Ону тэҥэ тыа сиригэр уонна аграрнай бэлиитикэҕэ сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Александр Атласов көрүүтүгэр дьиэ кыылын тутар хаһаайыттарга эппиэтинэһи күүһүрдэр дьаһалы, тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар анал программалары киллэриини туруорустулар. Онтон аҕам хаастаах дьон тус кыһалҕатын, үлэлэриттэн сиэрэ суохтук ууратыллыбыт дьон санаатын социальнай бэлиитикэҕэ, үлэҕэ уонна дьарыктаах буолууга сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Алена Атласова иһиттэ. Норуот дьокутааттара хас биирдии этиини, туруорсууну тус хонтуруолларыгар ыллылар. Аҕа көлүөнэ олоҕун уһатарга туһаайыллар үлэни-хамнаһы Ил Түмэҥҥэ бырабыыталыстыба чааһыгар ырыттылар. Өрөспүүбүлүкэҕэ 2030 сылга киһи олоҕун уһуна ортотунан аҕыс сааска тиийиэхтээх диэн сорук турар. Онон сиэттэрэн аҕа көлүөнэ көхтөөх уонна чөл олоҕун уһатарга аналлаах программалар ситиһиилээхтик үлэлиир ньымаларын дьүүллэстилэр. Мунньахха иһитиннэрбиттэринэн икки сыллааҕыта уон оройуоҥҥа уонна Дьокуускайга чөлгө түһэрэр тэриллэри уларсар 11 пуун аһыллыбыт. Былырыыҥҥаттан саастаах дьону инбэлииттэри көрөр-истэр оскуола үлэлиир. Министерстволар программаларын иһиттибит, ханнык үлэни ыыта сылдьалларын уонна оттон ханнык былааннаахтарын билэн турара норуот депутаттара элбэх ыйытыылары биэрдилэр. Ол курдук хайдах бу волонтердар хас киһи үлэлиирин, хайдах спордунан дьарыктаналларын, уонна оттон үксүтэ бу реабилитация өттүгэр уонна бу кыаммат кырдьаҕастарбытын көрүү-истии тулатын туһугар оттон элбэх ыйытыылар киирдилэр. Госдумаҕа парламент истиилэригэр эрэгийиэннэргэ олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэтин дьүүллэстилэр. Бу халааҕа сокуоннары көрөр Ил Түмэн сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Александр Корякин Россия ис ырыынагар чох сыанатын бэрээдэктиир ньыманы туруоруста. Саха сирэ тыйыс услуобуйатын учуоттаан, халбаҥнаабат тарыып олохтонуохтааҕын эттэ. Дьокутаат Уһук Илиҥҥэ уонна Арктикаҕа сылааһынан хааччыйар тэрилтэлэргэ оттугу атыылаһарга сөптөөх ньыманы толкуйдууру, итиэннэ уот төлөбүрэ тэтимнээхтик улаатара чох сыанатыгар биллэрдик дьайарын бэлиэтээтэ. С целью предотвращения резкого роста тарифов на тепло и электроэнергию правительству Российской Федерации разработать механизм государственного регулирования цен на уголь на внутреннем рынке. В рамках данного механизма установить предельную стоимость одной тонны угля, закупаемого тепло- и энергоснабжающими предприятиями Дальневосточного региона и Арктической зоны для нужд жилищно-коммунального хозяйства. Быйыл билэрбит курдук Олоҥхо ЮНЕСКО шедевра буолбута сүрбэ. Олоҥхо институтун маҥнайгы дириэктэрэ Василий Николаевич Иванов төрөөбүтэ тоҕуһуон уонна Олоҥхо института төрүттэммитэ 15 сыла. Бэлиэ түгэннэргэ олоҕуран норуоттар икки ардыларынааҕы научнай конференция буолла. Онно тас дойдулартан фольклористар кытыннылар. Тэрээһин арыллыытыгар Ил Түмэн вице-спикерэ Александр Жирков кытынна. До сегодняшнего дня эта работа продолжается. У нас имеется свой закон, своя программа, предусматриваются некоторые средства в государственном бюджете. Да и то, что вот сегодня открывается первая международная конференция, которая будет продолжаться через каждые два года, тоже говорит о том, что работа по сохранению и распространению эпического наследия будет иметь свое продолжение. Оҕо спорда сайдыы суолун тутуһар. Россияҕа бу хамсааһыны Госдума дьокутаата Ирина Роднина, Саха сиригэр Ил Түмэн дьокутаата Георгий Балакшин сүрүннүүллэр. Субу күҥҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ нэһилиэнньэ 60 бырыһыана спордунан тиһигин быспакка дьарыктанар буоллаҕына, Итинтэн 34 бырыһыана оҕо аймах. Россиятааҕы оҕо спорда бырайыак элбэх тэрээһини ыытар, ол иһигэр араас күрэхтэһиини, бэстибээллэрэ буолбакка, үөрэх тэрилтэлэригэр спорт саалатын, былаһаакканы, ону тэҥэ бассейн, стадион тутуутун, онтон даҕаны атыны көҕүлүүллэр. Саха сирин оҕолоругар биир ый устата патриотическай ис хоһоонноох спорт туһунан киинэни көрдөрөн саҕалаатылар. Киин куорат үөрэнээччилэрин кытта көрсүһүүгэ Ил Түмэн дьокутааттара кытыннылар. Оҕолорбутун, ыччаттарбытын спорка, чөл олоххо, бу дойдуларыгар бэриниилээх буоларга иитии туһунан бу программа буолар. Ол чэрчитинэн да бииринэн бу бу биир ый устата биһиги патриотическай киинэлэри оҕолорго көрдүөхтээхпит диэн бу проект саҕаланна. Онон бу бу проекка буллаҕына оҕолор сылдьан бу кырдьык кини бэйэлэригэр аттыларыгар баһыдьар бу спортсменнары, олимпийскай чемпионнары көрөннөр өссө спорка уонна бу бэйэлэригэр бу дойдуларга бэриниэх буолалларыгар төһүү күс булу диэн биһиги саныыбыт. Эһиги парламент сонуннарын Ил Түмэн .ру сайтка киирэн ааҕыҥ, билсиҥ. Ытыктабыллаах Дьокуускай куорат уонна Сахабыт сирин олохтоохторо болҕойуҥ! Арко мебельнай компания Саҥа дьылга анаан акция биллэрэр уон бырыһыаннаах чэпчэтии. Хайдах баҕарар быыстары чэпчэтиилээх бырыһыана суох болдьохтоох төлөбүргэ сакаастыаххытын сөп. Акция ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри буолуоҕа, босхо кээмэй оҥороллор, суруттарыҥ. Арко компания үлэлээбитэ 18 сыла буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Түлүпүөннэрин сурунуҥ 8914 294 42 33. Биһиги аан ситиммитигэр быһа эпииргэ истин тыллаах эҕэрдэлэрин көрөөччүлэрбит ыытан саҕалаатылар. Олортон билдэстэрин ааҕыахха. Дорооболорун куоракка баар улахан сиэммитин Шарина Каринаны 20 сааскын туолбуккунан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Талан ылбыт идэҕинэн ситиһилээхтик үлэлииргэр, чэгиэн доруобуйаны куруук маннык үөрэ-көтө сырыт диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ньурба Үөдэйиттэн эбээлээх эһээтэ уонна Маалыкайтан ийэтэ Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Наһаа үчүгэй. Маны курдук илдьиттэргитин биһиэхэ ыытыҥ. Ити көстөн ааспыт нүөмэргэ. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт ыраах тэйимэҥ, саҥа күн, саҥа саҕахтары арыйдын, күүстэ-уохта эптин бука барабытыгар. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбыт. Россия Дьоруойа анал байыаннай дьайыы кыттыылаах Андрей Григорьев туута уобараһынан оҥоһуллуохтаах киинэни кэлэр сылтан устан саҕалыахтара. Билигин сценарий суруллар диэн Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Санатар буоллахха, бу сыл саҕаланыыта Андрей Григорьев өстөөх байыаһын кытта илииннэн хапсыһыыга хапсыһыыта социальнай ситимнэри тилийэ көппүтэ. Ол кэннэ кини өстөөх территориятыгар киирэн хас да бронетехниканы, ыскылаады тоҕо тэптэрэн бэйэтин подразделениетыгар эчэйиитэ суох эргиллибитэ. Уус Алдан улууһун дэлэгээссийэтэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар 1300 киилэ гуманитарнай көмөнү тиксэриэҕэ. Ол курдук М-том волонтердар тикпит 32 бүрүйэр илимнэрэ, 30 дронтан хаххалыыр суорҕаннара, 28 понча плащтара, 81 кэмпилиэк маллаах мөһөөччүктэрэ. Барыахтаах көмө барыта улуус олохтоохторун көмөлөрүнэн хомулунна. Дэлэгээссийэ байыаннай дьайыы буола турар сиригэр сэтинньи 24 күнүгэр айанныаҕа. Ол курдук оттон антидроновай одеяло буоллун, плащтар буоллуннар, араас эм-том буоллун, барытын хомуйаннар бу улуу дьаһалын үлэһиттэрэ сортировкалааннар билигин бу барарга бэлэмнии сылдьаллар. Түгэн туһунан махталбын тиэрдиэм этэ бу маннык уолтабыта күүс-көмө оҥорбут, туора турбатах хас биирдии биһиги улууспут олохтоохторугар. Ньурбатааҕы Ксенофон Уткин аатынан норуоттар доҕордоһууларын түмэлигэр Владимир Егорович Туорахап төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах худуоһунньук үйэлээх суола диэн быыстапка арылынна. Владимир Егорович Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, сэрии кэннэ төрөөбүт дойдутугар тырахтарыыһынан, киинэ механигынан, электригинэн уонна култуура эйгэтигэр худуоһунньук быһыытынан үлэлээн-хамсаан ааспыта. Кини айар олоҕун, дэгиттэр талаанын, киһи быһыытынан олус холку, сэмэй майгылааҕын Быыстапка аһыллыытыгар ахтан-санаан аастылар. Тэрээһиҥҥэ патриот худуоһунньук Владимир Торохов холустаҕа түһэрбит Ньурба биллиилээх олоҥхоһуттарын, оһуокайдьыттарын мэтириэттэриттэн саҕалаан акварелинэн харандааһынан эскизтэрэ туруоруллубуттар. Бу түмэл олоҥхо дьиэтин искусство оскуолатын пуондаларыттан уонна биирдиилээн дьон чааһынай коллекцияларыттан түмүлүннэ. Тоҕо эрэ сэриини кини наһаа тумнар этэ. Онон баран ынырыктаахый улахан үлэлэри оҥортуур этэ. Бу билигин биһиги көрөбүт, били кыра олох бытаххай уруһуйдары көрөбүт дии. Ол оччолорго буоллаҕына кини быыстапкаҕа кыттар уруһуйдара барыта улахан баҕайы иэннээх буолааччы. Киһи үрдүгүнээҕэр улахан. Аны кэтитэ буоллаҕына үстүү алталыы хартыыга хардыыга тиийэ киһи биир оҕотох киһи кыайан көтөхпөт үлэлэрин оҥортуур этэ. Ол гынан баран кини хаамай хомойоро Москваҕа турбут үлэлэрэ. Дьокуускай куоракка икки төгүл турбут үлэлэрэ. Хайалара даҕаны төннүбэтэҕэ. Саха национальнай геройа Баһылай Манчаары быйыл төрөөбүтэ 220 сылын чэрчитинэн Майаҕа «Эдэркээн Манчаары» диэн музыкальнай спектакль туруоҕа. Ол курдук сэтинньи 26 күнүгэр Майатааҕы Марина Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолата Эдэркээн Манчаары испиктээги төрдүс төгүлүн туруоруоҕа. Испиктээкилгэ Майа народнай оркестра, хора, үҥкүү уонна театр коллективтара, Дьиэрэй фольклор бөлөҕө, итиэннэ нэһилиэк талааннаах дьоно, үөрэнээччилэр кыттыахтара. Тыыннаах доҕуһуол испиктээккэ ис сүрэхтэн тахсар ырыа-тойук, оччотооҕу кэм олоҕо, Манчаары оҕо сааһа көстүөҕэ. Бырайыак ааптарынан уонна испиктээк либреттатын итиэннэ музыкатын Саха Республикатын култууратын уонна үөрэҕириитин туйгуна хормейстер Раиса Сергучева буолар. Кэскиллээх бырайыак оҕо аймах ускуустуба эйгэтигэр үүнэн-сайдан тахсарыгар төһүү күүс буолуоҕа. Эдэркээн Манчаары диэн музыкальнай лирико-патриотическай спектакль бу ый үрбэ алтатыгар турар. Манна тоҕуонча киһи кыттар, манна биллэр народнай коллективтар, оҕолор, талааннаах дьон бары мустан бу Манчаарыбыт 220 сылын айхаллаан, махтанан, иэспитин төлөөн туруорабыт. Манчаары баар биһиги кыайыыбытыгар, талааммытыгар, Манчаары баар төрөөбүт дойдуга, дьоҥҥо-сэргэҕэ тапталга. Манан сонуну түмүктүүбүн, үүммүт нэдиэлэ таһаарыылаах буоллун. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары саха ханаалыгар көтүппэккэ көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Биһиги биэриэбитин салгыыбыт. Ол курдук тыйаатыры, артыыстары олус ытыгылаан, убаастаан ылынар, биллэн турар көрөөччү буолар. Оруоллары ураннык, итэҕэтиилээхтик толорор артыыстартан сүдү тутулуктааҕын биһиги саарбахтаабаппыт. Ол курдук биир оннук үтүө киһинэн Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, биллэр сэбиэскэй киинэлэргэ уһуллан хаалбыт Степан Иннокентьевич Емельянов буолар. Сиһилии түгэн кэрэһитэ биэриигэ көрүөххэ. Үтүө сарсарданнан күндү көрөөччүлэр! Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Олохторун сыананы кытта эрэ ситимниир ыра санаалаах киһи артыыс буолар. Биир оннук киһиннэн буолар Саха СССР үтүөлээх артыыһа, биллэр театральнай деятель, тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ, Тумул нэһилиэгин Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Степан Иннокентьевич Емельянов. Степан Иннокентьевич 1935 сыллаахха Орджоникидзевскай райоҥҥа билиҥҥи Хаҥалас улууһа Төрдүс Малдьаҕар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Түһээн да санаабатах артыыс диэн ахсааннаахтык көрбүт киһи Шепкин аатынан театральнай училищены 1970 сыллаахха ситиһиилээхтик бүтэрэн кэлэн баран үлэтин театрга айымньылаахтык отуттан тахса сыл үлэлээбитэ. Устудьуоннуу сылдьан Степан Иннокентьевич 1965 сыллаахха «Дорога к морю» диэн уус-уран киинэҕэ бииргэ үөрэнэр доҕотторун кытта уһуллан хаалбыта сыантырбыт биир кэрэхсэбиллээх докумуона буолар. Степан Иннокентьевич үгүс көрөөччү өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалбыт оруолунан буолар Кыһыл хамандыыры Аксеновы итэҕэтиилээхтик «Срочно секретно губчика» диэн уус-уран киинэҕэ оонньообута. Бу киинэни 1982 сыллаахха режиссер Александр Косарев оччотооҕу сэбиэскэй кинематография аатырар саамай улахан киностудиятыгар Мосфильмҥа сүрүн оруолга устубута. Бу көстөр түгэҥҥэ эһи көрөҕүт, Илин Сибиирдээҕи киностудия киинэни устуу түгэннэрин уһулан хаалларбытыттан, съемкалары Тобольскай куоракка Покровскай тула Тойон арыы дьаамыгар атырдьах ыйын ортотугар устубуттар. Дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр нуучча бөдөҥ киинэ артыыстара Петр Филимонов, Сергей Мартынов, Ирина Короткова Покровскайга кэлэн үлэлээн, Өлүөнэ эбэ хотун аан маҥнай көрөн сөҕөн-махтайан барбыттар. Бу киинэҕэ Россия аар-саарга аатырбыт артыыстарын кытта Степан Иннокентьевич тэбис-тэҥҥэ хатыламмат уобараһы итэҕэтиилээхтик оонньообутун үгүс саха киһитэ долгуйа астына көрбүтэ. Биһиги сыантырбыт көмүс пуондатыгар харалла сытар Свердловскай киностудияҕа 1984 сыллаахха уһуллубут Семен Дежнев диэн уус-уран киинэ. Однако Семен Иван там далеко земля виднеется, а? Да вижу, я вижу. Шибко хочется та земля смотреть. Да вот океана страшно. Бу киинэҕэ Степан Иннокентьевич иккис былааҥҥа сылдьар биллиилээх путешественник, Сибиир сирдэрин арыйааччы Семен Дежнев сирдьитэ Атамай диэн киһи оруолун толорбута. Семен Дежневу бэркэ биллэр Арассыыйа артыыһа Алексей Булдаков киинэҕэ маҥнайгы оруола буолар. Кини кэргэнин Абакаяда оруолун оччолорго эдэркээн Саха театрын артыыската Маргарита Борисова толорбута. Үгүһү толкуйдатар, умнуллубат оруоллары толорор хатыламмат образтары айар айылҕаттан талааннаах, үрдүк маастарыстыбалаах артыыһынан буолар Степан Иннокентьевич Емельянов. Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, үөрэтиҥ, сэргээҥ. Эһиги түгэн көрөһөтө көрөн аастыгыт. Көрсүөххэ диэри. Бүгүн киэһэ 9 чаастан саха телевидениетигэр сабыс саҥа сериал тахсаары турар. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн кэллилэр бу сериал сценариһа Дана Сарт уонна бу сериал устар сулууспа линейный продюсера Уйгулаана Портнягина. Үтүө сырдына. Үтүө сырданнан. Үтүө сырдына күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, бүгүҥҥэттэн саҕалаан эмиэ дьиэ кэргэнинэн бары оҕолуун-уруулуун түмсэн күөх экраммыт иннигэр олорукпут буллаҕа дии. Кэтэһиэхпит күүтүүлээх биһиги сериалбытын. Дьэ, бүгүҥҥэттэн саҥа сериал таххан эрэр, олус интэриэһинэй жанрдаах. Дана Сарт эн бу сценарий ааптара буолаҕын. Дьэ, идея хайдах кэлбитэй уонна үлэ уопсайынан бу сценарийга хайдах халаллыбытай? Отон мин ити кэмҥэ буоллаҕына хайда эрэ туох эрэ түгэҥҥэ наһаа ханаам түспүтэ, туох эрэ түгэн баар этэ. Ыгыллыбытым маххан. Уонна буоллаҕына ол он күн буоллаҕына киэһэ итинник олох хоррор жанрыгар киинэ көрбүтүм. Били куттана-куттана көрөҕүн дии. Мин оннук идэлээхпин. Куһаан туруктаах эбитэ туохтан эрэ ыксаабыт буоллаҕына инник хоррор жанры киинэтин көрөбүн. Оччоҕуна били наоборот ханаам хата көнөн хаалар курдук буолар сөп. Аха, уопсанан фанаткабын диэххэ сөп. Аха, онтон утуйа сыппытым, арай аттахпына буоллаҕына ити итини түһээбитим. Мин итинник хоррор жанрыгар, мистика жанрыгар бэйэм айымньы суруйуохтаахпын диэн сөп. Уонна буоллаҕына олох дэриэбинэҕэ түҥкэтэх дэриэбинэ ыраах дэриэбинэҕэ тиийиэхтээхпин уонна олох иппиччитэх ким даҕаны олорботоҕо били олох маннык амбарнай күлүүс маннык турар тугугар бэйэм маннык күлүүһүн ламын арыйабын уонна кыычыр гынан ааным арыйар арыллар уонна киирэбин олох маннык сыта ол дьиэ сыта кэлэр курдук бу өттүгэр куукуната манан ыскаап баар манан остуол турар манан били таас түннүк уонна буоллаҕына сиитэс остуора эбэтэр түннүк сабыыта диэбиккит харахпар баар. Онтон уһуктан бараммын читини сылдьыбыта сылдьыбыта онтон мин ити сценарий суруйуохпун баҕарар буолам наада буоллаа дии Ону хайдах наһаа бэйэбин ити анньыахпыный бэйэбин астахпына олох буккуллабын уонна бутуллан хаалар буоллам дии Ол иһин ити эдэр уолу айбытым. Онто халгыы буолла хайдах бу этэ диир буоллахха били мин хоруйарбар опциянан ыллым даҕаны маннык бу кэнтэн кэлэр бу кэнтэн бу оннук мин наһаа схемалаан кыайан барбаппын оннук гына сатаабытым ол гынан баран хас биирдии сценаристка бэйэтэ туохтаах быһыылаах ньымалаах диэххэ дуу мин буоллаҕына били Оренбургский платок өрөллөр бытта. Ол курдук өрөн истэҕим аайы маннык тиллэн иһэр курдук тэһэп уонна бииртэн биир түгэн кэлэн иһэр курдук. Оччоҕуна буолан хайдара хартыына миэхэ холобура барыта маннык тыыннаах курдук буолар. Иһинээҕитин быыһын кыратык сэгэтэн көрөр буоллахха, ити этэн аһарбытын курдук, оччоҕуна бу туох баар сюжет барыта уол тула буолар да? Оннук диэххэ сөп буолар дии. Онтон Уолан диэн ааттаах уол. Уолан диэн ааттаах уол туһунан. Онтон сериал сүрүн санаата көрөөччүнгэ тугу тириэрдэ сатыахтааҕый? Тугу көрөөччү Ото мин бэйэтигэр ылыныахтааҕый? Наһаа хэппэйэн сөбүлүүллэр дии. Мин баҕа мин дьиҥинэн итини наһаа билээбэппин гынан баран оттон хөпчө буоллун диэбит курдук да. Итиннэ булаана туох диэххэ сөп. Холобура, наһаа хараҥа санаа киһини наһаа баһыйыан сөп диэбит курдук. Киһи бэйэтэ да билбэтинэ туохха барытыгар хараҥа ылларан да барыан сөп буолла. Бэйэтэ эмэ күүс буолан күүс. Энергия диэбит курдук сэ. Ол иһин буола бу уол киирдэр киирэн барар, киирдэр киирэн барар диэбит курдук. Дьэ, кырдьык. Онто хайдах тахсара диэбит курдук. Арааһа дьиҥнээх туга сүрүнэ ол буолуо диэн оттон мин бэйэм өйдөбүлбүнэн. Сериалы көрөн киһи көрүөн баҕарар кырдьык бу трейлерин көрө-көрө уонна кырдьык бастакытын маннык курдук жанрдаах сериал тахсар дии саха телевидениетигэр. Дьэ ол сценарийы, ол санааны артыыстар хайдах тириэрдибиттэриттэн тутулуктаах буолла дии. Дьэ артыыстары талыы хайдах барбыта? Артыыстары талыы буллаҕына болдьоммут бириэмэҕэ сайын биһиги от ыйыттан саҕалаабыппыт. Ол иннинэ олус өр хаһан бу сөп түбэһэр персонааһы булуохпутугар диэри, артыыһы булуохпутугар диэри биһиги кастинг тэрийбиппит. Уонна бу биһиги сериалбыт уратыта диэн аҕыйах персонажтаах сериал буолуоҕа. Ол да буоллар оттон хас биирдиилэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнэһэн бу оттон сериал сүрүн суолтатын арыйыахтара. Режиссер кимий? Режиссер Марина Барашкова. Бу ханна бартын устубуккутой? Ити холура хорохтор инник ыйытыга кэлээччилэр дьэ Чурапчыга устубуттара, Мэхэ Хаҥаласка баар устубуттара буолуо эһиги? Аха, биһи булаантан илин эҥэр улуустартан талыы буолбута, оннуттан Уус Алдан диэки көрбүппүт. Уус Алдаҥҥа биһини өйүүр, өйдүүр, тон өйөбүл кэлбитэ. Түгэнинэн туһанан барыларыгар ким көмөлөспүт дьоҥҥо махталбытын тиэрдэбит. Ити хоррор жанр буллаҕа дии, били мистикалаах. Ону буллаҕына уста сылдьар кэмҥитигэр туох эмит маннык интириэһинэй киһи өйүгэр баппат иҥин түгэннэр буолан ылбыттара дуу? Холобура, ити кутталлаах кинилэр усталларыгар оннук буолар үһү дии. А то биһи бу иччилээх дьон бары иччилээх диһаныллар ол да буоллар биһи иччитэх дьиэ туһунан уһуллубут дааны сарт эппитин курдук өр дьон олохсуйбатаҕа ырааппыт дьиэтэ диэн. Оччону бу дьиҥнээхтии иччитэх дьиэ диэ. Бу оттон дьон дьиэтэ, дьон дьиэтин уласыыппыт, үчүгэй оттон үлэлиирбитигэр условия олохтооннор биһиэхэ эрэнэн туран хаалларбыттара. Онон биһиги дьиэ хаһаайыттарыгар эмиэ махталбытын тиэрдэбит уонна оттон мистическай диир буолаха хоох оннук түгэн буолбатаҕа биһи ото саха сиэринэн барытын алаадьынан аһатан оһоҕу күндүлээн дии курдук сылдьыбыппыт ол иһин барыта кэминэн үчүгэй баатык ааспыта дьэ наһаа үчүгэй Дьэ, онон мантан бүгүҥҥэттэн саҕалаан киэһэ 9 чааска бука бары эмиэ сабыс-саҥа сериалы көрүөхпүт. Уоннаттан күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытын биһиги ыҥырабыт диэххэ, ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Уоннаттан бука бары бу сериал тула эмиэ хас биэрии аайыттан түмсэн кэпсэтэр буолуохпут. Махтал буолуохтун кэлбиккитигэр. Леонид Александрович Ким аатынан Дьокуускайдааҕы оҕо ойуулуур дьүһүннүүр оскуолатыгар бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ кэрэ эйгэтигэр айан диэн айар быыстапкалара турда. Оҕолор биэс кылааһы түмүктүүр дипломнай үлэлэрин суруйар долгутуулаах сыллара буолар быйыл. Онон дьэ сиһилии Дая Барашкова сюжетыгар. Огромное спасибо, ребята. Большое спасибо мы сегодня хотим сказать вашему учителю Анне Дмитриевне, которая на протяжении пяти лет каждый день, можно сказать, да, каждый учебный день она посвящала тому, чтобы вы постигали азы художественного мира. И, насколько мне известно, вы являетесь первыми учениками, первым классом, который она вот ведет. И на протяжении вот всех этих пяти лет это было увлекательное путешествие в мир художественного изобразительного искусства. Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, уһуйааччы Анна Саввина салайааччылаах Дьокуускайдааҕы Леонид Александрович Ким аатынан оҕо ойуулуур-дьүһүннүүр оскуолатын живопись салаатын быйыл 29 оҕо бүтэрэр. Үөрэнээччилэр уруһуй араас көрүҥүн баһылаан, аны дипломнай үлэлэрин суруйар долгутуулаах кэмҥэ сылдьаллар. Быһылга бүтэһик сылбыт уонна мин художественнайбын олус сөбүлүүбүн, уруһуйдуурбун наһаа сөбүлүүбүн уонна араас техниканан биһи манна туттабыт, хаптабыт, уруһуйдуубут уонна онно биһиги тутарсан киирбиппит, бэйэбит вступительнай уруһуй уруһуйдаабыппыт. Онон биһи темабыт дьиэ кэргэн этэ, мин дьиэ кэргэммин уруһуйдаабытым, онно бу художественнай школаҕа киирбитим. Бу уруһуйум Хаарчаана аата. Маны Саҥа дьыл тематыгар уруһуйдаабыппыт. Оҕолор дьыл оһуону уруһуйдаабыттар, оттон мин маннык Гуашынан уруйдуурбун сөбүлүүбүн, быдан композициялары уруйдуурбун ордоробун. Оҕо художественнай оскуолатыгар биһиги сиэммит Самана Макарова диэн бэһис сылын дьарыктана сылдьар. Ону бу оҕолор талааннарын арыйар наһаа үчүгэй бу дьарык үөскээн бу оскуолаҕа дьоҕурдара хайдан үүнэ хайда сылдьалларыттан биһи үөрэбит-көтөбүт. Араас экскурсияларга сылдьаллар, музейдарга сылдьаллар, выставкалары тэрийэллэр. Ону биһиги кинилэр дьарыктаналларын көрө-көрө үөрэбит. Оттон Саҥа дьылга төрөөбүт күммэр, үбүлүөйбэр бу мин сиэним Саманушка эһэтигэр хартыына бэлэхтиир. Ол хартыыналара биһиэхэ бэйэтэ туспа выставка буолан уже дьиэбитин киэргэтэн тураллар. Ону бу ийэммитин кэлэммит выставкатын поддержкалыы кэллибит. Уонна бу кини тугар уһуйааччытыгар Анна Дмитриевнаҕа дьэ улахан барҕа махтал, бачча тулуурдаах, бачча талааннаах элбэх оҕону бу туохха бэйэтин идэтигэр үчүгэй баайтын иитэн таһааран эрэриттэн биһи үөрэбит эмиэ эһэлэр эбээлэр төрөппүттэр. Оҕолор бу сайын Кытайга БДХ куоракка төрөппүттэр өйөбүллэринэн «Юные художники» диэн программалаах уон күннээх аан дойдутааҕы пленэргэ сылдьан веерга, каллиграфияҕа уһуйуллан билиилэрин хаҥатан кэлбиттэрэ. В этом году, то есть в 2025 году в нашем городе Байдахе наши дети, они там провели хороший пленер на разных достопримечательностей, и одновременно мы сделали очень хорошую экскурсию. Дети выполнили все работы, мы организовали международные выставки в музее, в музее международном в нашем городе Путхонг. Там они выставили свою работу. Наши зрители, наши посетители очень удивлены их талантом. То есть получилось очень хорошие картинки и работы. Пожелать наших детей развития и большого достижения в своей творческой там, будущем. Надеюсь, дальше они будут иметь возможность развивать международный такой обмен, как у организатора Анны Дмитриевны, так получилось хорошее сотрудничество между нашими странами, между нашими талантливыми детьми. Оҕо кэрэни таба көрө үөрэнэригэр, санаатын кырааска киистэн өҥүөрүйэригэр ураты толкуйа сайдарыгар уруһуй сабыдыала улахан. Кэрэ эйгэтигэр айан диэн айар быыстапкалара маны дьэҥкэтик туоһулуур. Хас биирдии үлэ оҕолуу сиэдэрэй, мэник, истиҥ. Эдэр худуоһунньуктар айар аартыктара арыллан иһиэхтин. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. 24 ноября пройдет международный конкурс ледовых скульптур «Бриллианты Якутии». Побороться за звание лучших скульпторов приезжают сильнейшие команды из Китая, Перу, Монголии, Санкт-Петербурга, Ямала, Новосибирска, Хабаровска и Якутии. Кто станет победителем конкурса, узнаем совсем скоро. Дьэ, бу курдук күндү көрөөччүлэрбит үгэскэ кубулуйбут кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл саҕаланна. Бу чэрчитинэн биһиги бүгүн ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Дьокуускай куорат уокуругун култуураҕа сүрүн исписэлииһэ Пелагея Левина, итиэннэ муус хаар оҥоһук күрэҕин кыттыылааҕа Хосе Луис Малка Антенсио, итиэннэ тылбаасчыт Василий Васильев үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттар. Дьэ, кырдьык, сылын аайы ыытыллар бэстибээлбит ыыра кэҥээн, кыттааччылара элбээн иһэллэр. Ол барыбытын даҕаны үөрдэр буолуохтаах. Онуоха Пелагея Иннокентьевна быйылгы бэстибээл туһунан сиһилии сырдатыаххара. Үтүө сырданан мууспут күрэҕэ номнуо бүгүн күнтэн саҕаланар. Быйыл 34 сайаапкаттан дьүүллүүр сүбэ саамай күүстээхтэрин аан дойдуттан хүрбэ хамаандалтан талан олоробут. Бүгүн биһиэхэ Дьокуускайга Кытай Народнай Республикатыттан икки хамаанда, Монголияттан биир хамаанда, Перу Республикаттан биир хамаанда, Россия иһинээҕи куораттартан түөрт араас регион, Саха сирибит Саха сирбит улуустартан аҕыс араас улуус уонна түөрт Дьокуускай куорат аһаамай күүстээх хамаандалара мустаннар бүгүн күрэхпитин саҕалыыбыт. Түгэнинэн туһанан бүгүн Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын барыларын Орджоникидзе болуоссакка хасыат да уон чаастан биһи күрэхпит арыллыытыгар барыгытын үөрүүнү кытта күүтэбит. Онно атыы-эргиэн уонна бу илэ хараххытынан көрүн, күүстээх маастардар хайдах үлэлииллэрин, народнай маастар-класс баар буолуоҕа, дьиэ кэргэҥҥитин кытта кэлэн муус оҥоһукка оҥорорго үөрэниэххитин сөп уонна хасыат Сарсыарда уонтан киэһэ аҕыска дылы бу кыттааччылар күрэхтэрин Орджоникидзе болуоссакка бүгүн көрүөххүтүн сөп. Тэрээһиммит биһи 2 январь түөр аҕаламмыта. Түөс сүүстэн тахса куб хаары бэлэмнээн олоробут уонна 500-тэн тахса куб лед бэлэмнээн олоробут. Конкурспут барыта оттон этэргэ дылы бэлэммит 100%. Саамай оттон хайаан эттэххэ бу маастардар үлэлэрэ биһи Дьокуускай куораппыт киэргэтиитэ буолар. Кулун тутар ыйга дылы Орджоникидзе болуоссаппытын киэргэтэн, Саха сирин киэргэтэн, дьон-сэргэ кэлэн көрүөн сөп Орджоникидзе болуоссатыгар. Аа, үчүгэй. Онуоха дьэ ыалдьыппытын кытта билигин сэһэргэһиэххэ диэн этиилээхпит. Хосе Луис Малка Атенсио кини Перу республикатыттан кэллэ. Биһиги үөрэ-көтө Сахабыт сиригэр бүгүҥҥү студиябытыгар көрсөбүт. Үтүө сырдынан. Good morning. Үтүө сырдынан. Дьэ, бу конкурска кыттар санаа киниэхэ хайдах кэлбитэ? Оны бастакытын кэллэ дии? So is it your first time and why Yakutia? Yeah, it's my first time here. Аха, дьэ, үлэтин туһунан, хамаандатын туһунан билиһиннэриэххэ. Can you tell us about your work and why you came to Yakutia? Oh yes, yes, it's, it's perfect for me. Манна олус үчүгэй Хаха сирин үгэс уус-уран культуратын сөбүлээн сэргээн кэлэн олоробун. Онтон бу Саха сирин уопсайынан туох дии санаабытый? Холобура, тымныыттан соһуйбут дуу, эбэтэр хайдах дуу? What do you think about climate and what's your first impression here? Okay. Mi primera impresión aquí es que la gente aprecia mucho la tradición cultural y también que la temperatura, bueno, es muy buena aquí. De verdad que aprecio mucho todo, todo esto. Климат өттүнэн эттэххэ манна тымныыны сөбүлээтим. Дьон кылаас эйгэтэ, куорат кэрэ көстүҥэ ылыттылар мин сүрэхпин. Онтон бу муус хаар оҥоһук күрэҕэр ити сыл аайы таһымнаах кыттааччылар кэлэннэр күрэхтэһээччилэр. Онтон дьэ бу Хосе Луис эмиэ атын тас дойдуларга араас күрэхтэргэ биллэн турар кыттыбыт буолуохтаах. Биһиги Сахабыт сирин хаара уратылаах да? How the snow and ice different here? What is your answer? Ah, I stay in Harbin, China, mm -hmm. in Grindelwald, in Grindelwald, Switzerland, and an ice, ice and snow festival in Kayseri, Turkey. Турцияҕа, Харбиҥҥа, Китайга, Швейцарияҕа кыттан кэллим. Уонна манна ураты убаастабыллаах саха дьоннор сыаналыыллар скульптураларын, ол иһин манна кэлэн олоробун. Уонна бу идэҕэ, диэххэ да бу дьарыкка Упсанан хас сыл үлэлээтэ? How many years have you worked in this field? Ah, 70, 78, 70 years. 17 сыл үлэлии дьон саҕа. Дьэ, бэстибээлгэ оҥоруохтаах скульптордара, кинилэр оҥоһуктара хайдах идеялааҕый? What ideas do you have when you make your sculptures? Ah, ok. Cuando yo pienso en hacer esculturas, pienso en dos cosas principalmente. La primera es causar un efecto artístico en las personas. Y la segunda es algo más personal, algo más íntimo que quiero causar esa impresión en la gente. Хаас хаар скульптура оҥорор буоллахпына икки хайысхаҕа көрөбүн. Аан бастаан художественнай уус эйгэ сыалталаах буолуохтаах. Иккистээн хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр бил суолталаах буолуохтаах. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр уонна хас биирдии кыттааччыга биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Thank you. Thank you, thank you very much. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас угуйук, саҥа чааска көрсүөхпүт. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк сэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Санааны сааһылыыр, сырдыгы түстүүр, саргыны саҕар саҥа сайаҕас күн кэлбитинэн күндү көрөөччүлэрбитигэр итии синэҕэрдэ буолуохтун, саҥа ойор күннээх өссө биир хаһан даҕаны хатыламмат күн үүннэ. Саҥа күн, саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтар. Халандаары арыйбыппыт бүгүн сэтинньи 24 күнэ, сэттиэлэбит күнэ аан күн буолар, бэнидиэлинньик, дьэ биһиги туруу үлэһиттэрбит үлэҕитигэр, үөрэнээччилэр үөрэххитигэр, оскуолаларга, университеттарга, колледжтарга барбыт буолуохтааххыт уонна оттон бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор уонна кырачаан көрөөччүлэрбит биһигини үөрэ-көтө салгыы көрө олороргут буолуо. Хас биирдиигитигэр биһиги бигэ туругу туох баар үчүгэйи баҕарабыт, сырдык эйгэлээх бүгүҥҥү кэрэ күн сойбот сонуннаах буоллун уонна тус олоххутугар дьолу үксэттин диэн баҕарабыт. Үчүгэйи эрэ баҕарыахха, үтүөнү эрэ түстүөххэ уонна халыннык танна сылдьын диэммит сүбэлиибит, халлааммыт тымныы, кырыа кыһыммыт сытыылаан турар кэмэ, оннуттан ыарыы дьаҥ ыаласпатын курдук биһиги доруобуйабытын хайаатар даҕаны харыстаныахха. Үчүгэйдик аһаан сиэн, итии чэйи элбэхтэ иһэн уонна ууну иһиҥ диэн этэллэр дии. Киһи иммунитетын. Уонна күнү күн устата сылаас ууну хайаатар даҕаны киһи иһэ сылдьыахтаах. Дьэ, онуоха бу сарсыарда уонна күнүс халлаан туруга хайдаҕый билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 32 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 16, Бүлүү сүнньүнэн 34-31, Өлүөнэ алын тардыытынан 39-34, Илин эҥэр улуустарга 4-32, арҕаа улуустарга 31-22, Халыман-Дигир улуустарыгар 4-2-30, Дьааҥыга 4-5-36, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 35-26 градус тымныы диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 37 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 34 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр кииҥҥэ тиэрдэллэр. Үтүө сонуннар үксүү турдуннар диэн туран бу чааска биһиги биир идэлээхтэрбитигэр тылы биэрэбит. Билигин Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын истиэххэ. Саха сири информационный биэриини көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө астырданна. Донбасска көмөлөһөр уонна өйүүр Хотугулуу-Илиҥҥи пуонда салайааччыта Георгий Куркутов тутуу министерствотын бэрэстэбиитэллэрин кытта көрүстэ. Көрсүүгэ 2024-25 сылларга оҥоһуллубут үлэ отчуотун билиһиннэрдилэр. Ол курдук бу кэм устата анал байыаннай дьайыы сиригэр-уотугар 130-тан тахса техника, хас да тонна гуманитарнай көмө уонна тус посылкалары ыыппыттара. Билигин өссө үрбэччэ техниканы, волонтердар хомуйбут көмөлөрүн, араас бородууксуйаны ыыталлара былааннанар. Анал көмөнү салгын эбэтэр айан суолунан тиксэрэллэр. Сыалам этиэххэ наада, бу үлэ сылханан бара туруоҕа. Биһи билигин график сүүмэрдээтибит. Ол эбэтэр кэлэр нэдиэлэҕэ бу правительство администрациятын кытта көрсүөхпүт. Ол кэннэ доруобуйа харыстабылын кытта көрсүөхпүт. Бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ анал график оҥоһуллан турар. Ол эбэтэр араас хайысхаларга, араас профиллаах үлэһиттэргэ биллэн туран бу биһиэхэ күннээҕи хамнас да буоллун, бэйэлэрэ анал биир хаччынан да буоллун, анал малынан да буоллун көмөлөһө олорор дьоммутугар биһи утары көрсөммүт кэпсиэх тустаахпыт уонна бу көмө хайдах антах биһи биир дойдулаахтарбытыгар тиийэрин биллэриэхтээхпит. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка медицина наукатын специалистара Саха сиригэр стоматология боппуруостарын ырыттылар. Кэпсэтии хоту условиятыгар стоматология сайдыытын кэскиллэрэ бүтүн Россиятааҕы кэлим кэмпириэнсийэ чэрчитинэн ааста. Манна тиис быраастара, профессордар уонна медицина институтун устудьуоннара опыт атастаһа муһуннулар. Тэрээһин түмүгүнэн кэмпириэнсийэ инникитин тобулар резолюция ылыллыаҕа. Стоматологическай ыарыылар диагностикаларын, эмтэнээһиннэрин, сэрэтиини уонна реабилитация туһунан кэпсэтэбит, ырытыһабыт. Уонна онно саҥа технологиялар, Уонна саҥа методтар, средстволар туһунан ырытыһабыт. Уонна ол түмүгүнэн буоллаҕына биһиэхэ манна республикаттан элбэх быраас кэллэ. Уонна буоллаҕына атын куораттартан холбоноллор. Онлайн олортон үлэлэригэр ол хаҥа ньымалары туһанар гына бу бүгүҥҥү конференция тэрилиннэ. Бу күннэргэ саха музыкальнай инструменын оҥорор маастар Петр Новгородов бастакы быыстапкатын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Маастар ордук саха төрүт инструменын кырыымпаны оҥорорунан биллэр. Быыстапкаҕа араас уонтан тахса ураты струннай инструменнары көрдөрүүгэ туруордулар. Инструменнар бары кыл ситимнээхтэр, онтон тас моһуонун маастар араас материалтан оҥорор. Ураты интириэһи балык тириититтэн оҥоһуллубут инструмент дьон болҕомтотун тарта. Экспонаттар ортолоругар былырыын түмэлгэ бэриллибит инструменнар эмиэ бааллар. Быыстапканы ахсынньы 10 күнүгэр диэри сэргиэххэ сөп. Петр Петрович ис дьыала органнарын бэтэрээнэ, Российскай Федерация ис дьыалаҕа министиэристибэтин милиция туйгуна, Москва уһаныы сатабылын эһэтиттэн, Аҕа дойду улуу сэриитин бэтэрээнэ Ермолаев Герасим Саввичны иҥэриммитэ, биллэр маастардарбыт Руслан Габышев уонна Василий Тимофеев үлэлэринэн үөрэппитэ. И Тимофеев салалтатынан маастар-кылаас ылан, маҥнайгы кылыһах кырыымпатын оҥорбута. Маннык тэрээһиннэр олус наадалаахтар. Биһи түмэл буоларбыт быһыытынан маастардары кытары үлэбит, бу быыстапкалаан дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатарбыт, сыанабылга таһаарарбыт олус наадалаах буоллаҕа дии. Киин куоракка республикатааҕы оһуохай этээччи куонкурус ыытылынна. Манна Саха сирин араас муннуктарыттан элбэх кыттааччы кэллэ. Бастыҥ этээччи номинация иһин кыттааччылар саастарынан үс бөлөххө арахсан, уопуттаах толорооччу уонна саҥа саҕалааччы диэн күрэхтэстилэр. Тэрээһин сүрүн сыала ыччат ортотугар өбүгэ үгэһин уонна култууратын тарҕатыы, төрөөбүт тылы харыстааһын. Тэрээһин сүрүн уратыта кыттааччылар бэриллибит темаҕа оһуохайы тута дьүһүйэн айыахтаахтар. Тэрийээччилэр этэллэринэн куонкуруска сылтан сыл элбэх ыччат кыттара кэрэхсэбиллээх. Ол аата ыччат төрүт култуураҕа улахан интэриэстээҕин туоһулуур. Бу чааска тахса сонунун түмүктүүбүн, салгыы тылы биир дэлээх тэбэ биэрэбин. Махтанабыт уонна сонуннары хайаан даҕаны көтүппэккэҕит биир бастакыннан биһиги ханаалбытыгар көрүҥ сэргээҥ диэн эһиэхэ бэйэбит ыҥырыыбытын тиэрдэбит уонна быһа эпииргэ үлэлиирбит сиэринэн куйаар ситимҥэ баар нүөмэрбитин эһиэхэ санатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыҥ, бириэмэ быыс буллахпытына биһиги ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Быйыл Кэбээйигэ аан бастакытын муҥха туга күрэҕэ уонна олоҥхото ыытылынна. Бу улахан тэрээһиҥҥэ бүтүн нэһилиэк түмсүүлээхтик, араас хабааннаахтык бэлэмнэннэ. Ону кытта олохтоох библиотекалар Кэбээйи улууһун балыктааһынын сайдыытын сэһэргиир, улуус туһунан элбэҕи кэпсиир истиэндэ туруордулар. Бу истиэндэҕэ бастыҥ балыксыттар, биригэдьиирдэр балык собуотун тэриллиитин туһунан киллэрдилэр. Кэбээйи балыктааһынын туһунан Кэбээйи улууһун нэһилиэктэрин сырдатар итиэннэ айар куттаах биир дойдулаахтарын суруйааччыларын тустарынан кинигэ таҕыста. Сиһилии истиэххэ. Кэбээйи олохтоох библиотекалара Кэбээйи улууһун балыктааһынын сайдыытыгар бу стендэ оҥорбуппут. Бастыҥ балыксыттар биригэдьиирдэр тустарынан уонна балык собуотун тэриллиитин туһунан аха балыктааһын сүрүн үгэспит туһунан стендэ бар. Улууспут туһунан холобур кылгастык киирбитэ ханнык күөллэр, үрэхтэр бааллара туһунан. Уонна бу балык собуотун тэриллиитин туһунан сөп. Бастаан таас тумуска тэриллибит эбит. Онтон хаалбыска уонна таһаамай Кэбээйигэ биллэр улахан эбэбит Ньичили эбэ буолар. Ол туһунан уонна эбэҕэ төһө элбэх балык бултаммытын туһунан ити информацияны киллэрбиппит. Уонна бу бастыҥ балыксыттар биригэдьиирдэр диэн холобура Кэбээйи улууһуттан барытыттан нэһилиэктэртэн хаартыскаламмыт бу маннык туох хайаатык стендэ оҥордубут. Кэбээйи балыксыттарын үтүөгэстэрэ диэн кинигэлэр ону кытта бу эргэ үчүгэй баа хаартыскалар муҥха киэннэрэ. Саамай оннуттан бу күндү кинигэбит Ньидьили күөл. Ити олох сэдэх кинигэ диэххэ сөп. Инник кинигэ билигин олох суох. Ити 1966 сыллаахха тахсыбыт кинигэ. Оннуттан бу кэрэ кэскил кыраайбыт Кэбээйи диэн кинигэ выставката оҥордубут. Буоллаҕына Кэбээйи оттон улууһун сырдатар, кини нэһилиэгин, нэһилиэктэрин, ону кытта бу айар куттаах биир дойдулаахтарбыт, суруйааччыларбыт тустарынан кинигэ выставката оҥордубут. Олор биһи суруйааччыларбыт холобура Тимофей Егорович Сметанин баар, Иван Романович Петров, быйыл бу Андрей Васильевич Кривошапкин 15 сааһын туолла. Уонна Николай Алексеевич Лугинов үс холобура народный суруйааччылаахпыт сөп. Онно буллаҕына бу Владимир Федоров буолар биир үһүс суруйааччыбыт. Платон Ламутскай, Иван Иннокентьев, Иннокентий Левин-Нээчэс, Василий Иванов, иҥин ити барҕачаан, иҥин элбэх оннук айымньылаах суруйааччы. Оттон бу кинигэлэрбит баппатылар, ол иһин бахороҕун хаамай сүрүннэрин аҕаламмыт туруортаатыбыт. Убаастабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара! Арко мебельнай компания Саҥа дьылга анаан акция 10 бырыһыаннаах чэпчэтии биллэрэр. Хайдах баҕарар быыстары чэпчэтиилээх бырыһыана суох болдьохтоох төлөбүргэ сакаастыаххытын сөп. Аахсыйа ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри буолуоҕа, босхо кээмэй оҥороллор, онон хайаатар даҕаны суруттарын. Арко үлэлээбитэ 18 сыл буолла, кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор, ханнык баҕарар улууска ыыталлар, тиийэн туруоран биэрэллэр. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якыты диэн аатынан булуоххутун сөп, телефоннара 8914 294 42 33 диэн нүөмэргэ эрийэн билсин. Билигин эһиги илдьиттэргитигэр киирэбит. Дьэрэ, манна наһаа үчүгэй эҕэрдэлэр киирэн сыталлар. Күндү Аммаҕа олорор коллегабытын, тэрилтэ тутаах үлэһитин, кыайыыга кынаттыыр, ситиһиигэ сирдиир Александр Филипповиһы аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит, мэлдьи чэгиэн, дьоллоох буол, эҕэрдэни кытта коллегаларыҥ Сюннар диэн суруйаллар. Дорооболорун Кэбээйигэ олорор убайбытын Терехов Роман Николаевыһы төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт сир үрдүгэр баар бары кэрэни, үтүөнү, кытаанах доруобуйаны, тус олоххор дьолу диэн куораттан балтылара эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дорооболоруҥ сиэммитин, кыыспытын, Аннушканы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, туйгун үөрэҕи, чэгиэн туругу баҕарабыт. Мээндигиттэн ийэҥ, эбээҥ, эһээҥ диэн суруйаллар. Аха, уонна бу биир эҕэрдэни биһиги угуйук кэнниттэн бириэмэ көһүннэҕинэ тириэрдиэх, ааҕан тириэрдиэхпит. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн студиябытыгар төннүммүт ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит, саҥаттан саҥа сюжеттары көрүөхпүт. Ол курдук, сотору кэминэн биһиэхэ устудьуоннар этэрээттэрин бүтүн Россиятааҕы сүлүөккэ кыттан кэлбит ыалдьыттар баар буолуохтара, онон бу кэпсэтиини көтүппэккэ көрөөрүн. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ үтүмэн үөрүүлээх, үтүө сонуннаах күн үүннүн диэммит баҕарабыт уонна бу ханаалга биһитини кытта бу чааска холбонон олороргутугар истиҥник махтанабыт. Ил Түмэн пресс-сулууспата бээтинсэҕэ уонна бэнидиэлньиккэ парламент илдьитэ рубриканы бэлэмниир. Бу кэмҥэ Сахабыт сиригэр ханнык сокуоннар көрүүгэ сылдьалларын, норуот дьокутааттара Госдумаҕа туруорсууларын уонна ыытар үлэлэрин сэргиэҕиҥ. Парламент илдьитин эһиэхэ анаан биэрэбит. Ил Түмэн дьокутааттара дьон кыһалҕатын, этиитин, санаатын истэр тус көрсүһүүлэрэ ый ахсын буолар. Ааспыт көрсүһүүгэ спикер Алексей Еремеевка дьон тыйыс айылҕалаах сиргэ Уһук Илин гектары туһаныы, Нам сиригэр туризмы сайыннарыы, мас тардыһыытын омук сиригэр тэрийии, ону үбүлээһин тула, онтон да атын тиэмэлэргэ этиилээх киирдилэр. Ону тэҥэ тыа сиригэр уонна аграрнай бэлиитикэҕэ сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Александр Атласов көрүүтүгэр дьиэ кыылын тутар хаһаайыттарга эппиэтинэһи күүһүрдэр дьаһалы, тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар анал программалары киллэриини туруорустулар. Онтон аҕам хаастаах дьон тус кыһалҕатын, үлэлэриттэн сиэрэ суохтук ууратыллыбыт дьон санаатын социальнай бэлиитикэҕэ, үлэҕэ уонна дьарыктаах буолууга сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Алена Атласова иһиттэ. Норуот дьокутааттара хас биирдии этиини, туруорсууну тус хонтуруолларыгар ыллылар. Аҕа көлүөнэ олоҕун уһатарга туһаайыллар үлэни-хамнаһы Ил Түмэҥҥэ бырабыыталыстыба чааһыгар ырыттылар. Өрөспүүбүлүкэҕэ 2030 сылга киһи олоҕун уһуна ортотунан 80 сааска тиийиэхтээх диэн сорук турар. Онон сиэттэрэн аҕа көлүөнэ көхтөөх уонна чөл олоҕун уһатарга аналлаах программалар ситиһиилээхтик үлэлиир ньымаларын дьүүллэстилэр. Мунньахха иһитиннэрбиттэринэн икки сыллааҕыта уон оройуоҥҥа уонна Дьокуускайга чөлгө түһэрэр тэриллэри уларсар 11 пуун аһыллыбыт. Былырыыҥҥаттан саастаах дьону инбэлииттэри көрөр-истэр оскуола үлэлиир. Министерстволар программаларын иһиттибит, ханнык үлэни ыыта сылдьалларын уонна оттон ханнык былааннаахтарын билэн турара норуот депутаттара элбэх ыйытыылары биэрдилэр. Ол курдук хайдах бу волонтердар хас киһи үлэлиирин, хайдах спордунан дьарыктаналларын, уонна үксүтэ бу реабилитация өттүгэр уонна бу кыаммат кырдьаҕастарбытын көрүү-истии тулатын туһугар оттон элбэх ыйытыылар киирдилэр. Госдумаҕа парламент истиилэригэр эрэгийиэннэргэ олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэтин дьүүллэстилэр. Бу халааҕа сокуоннары көрөр Ил Түмэн сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Александр Корякин Россия ис ырыынагар чох сыанатын бэрээдэктиир ньыманы туруоруста. Хака сирэ тыйыс услуобуйатын учуоттаан, халбаҥнаабат тарыып олохтонуохтааҕын эттэ. Дьокутаат Уһук Илиҥҥэ уонна Арктикаҕа сылааһынан хааччыйар тэрилтэлэргэ оттугу атыылаһарга сөптөөх ньыманы толкуйдууру, итиэннэ уот төлөбүрэ тэтимнээхтик улаатара чох сыанатыгар биллэрдик дьайарын бэлиэтээтэ. С целью предотвращения резкого роста тарифов на тепло и электроэнергию правительству Российской Федерации разработать механизм государственного регулирования цен на уголь на внутреннем рынке. В рамках данного механизма установить предельную стоимость одной тонны угля, закупаемого тепло- и энергоснабжающими предприятиями Дальневосточного региона и Арктической зоны для нужд жилищно-коммунального хозяйства. Быйыл билэрбит курдук Олоҥхо ЮНЕСКО шедевра буолбута сүрбэ. Олоҥхо институтун маҥнайгы дириэктэрэ Василий Николаевич Иванов төрөөбүтэ тоҕуһуон уонна Олоҥхо института төрүттэммитэ 15 сыла. Бэлиэ түгэннэргэ олоҕуран норуоттар икки ардыларынааҕы научнай конференция буолла. Онно тас дойдулартан фольклористар кытыннылар. Тэрээһин арыллыытыгар Ил Түмэн вице-спикерэ Александр Жирков кытынна. До сегодняшнего дня эта работа продолжается. У нас имеется свой закон, своя программа, предусматриваются некоторые средства в государственном бюджете. Да и то, что вот сегодня открывается первая международная конференция, которая будет продолжаться через каждые два года, тоже говорит о том, что работа по сохранению и распространению эпического наследия будет иметь свое продолжение. Оҕо спорда сайдыы суолун тутуһар. Россияҕа бу хамсааһыны Госдума дьокутаата Ирина Роднина, Саха сиригэр Ил Түмэн дьокутаата Георгий Балакшин сүрүннүүллэр. Субу күҥҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ нэһилиэнньэ 60 бырыһыана спордунан тиһигин быспакка дьарыктанар буоллаҕына, итинтэн 34 бырыһыана оҕо аймах. Россиятааҕы оҕо спорда бырайыак элбэх тэрээһини ыытар, ол иһигэр араас күрэхтэһиини, бэстибээллэрэ буолбакка, үөрэх тэрилтэлэригэр спорт саалатын, былаһаакканы, ону тэҥэ бассейн, стадион тутуутун, онтон даҕаны атыны көҕүлүүллэр. Саха сирин оҕолоругар биир ый устата патриотическай ис хоһоонноох спорт туһунан киинэни көрдөрөн саҕалаатылар. Киин куорат үөрэнээччилэрин кытта көрсүһүүгэ Ил Түмэн дьокутааттара кытыннылар. Оҕолорбутун, ыччаттарбытын спорка, чөл олоххо, бу дойдуларыгар бэриниилээх буоларга иитии туһунан бу программа буолар. Ол чэрчитинэн да бииринэн бу бу биир ый устата биһиги патриотическай киинэлэри оҕолорго көрдүөхтээхпит диэн бу проект саҕаланна. Онон бу бу проекка буллаҕына оҕолор сылдьан бу кырдьык кини бэйэлэригэр аттыларыгар баахайдар бу спортсменнары, олимпийскай чемпионнары көрөннөр өссө спорка уонна бу бэйэлэригэр бу дойдуларга бэриниэх буолалларыгар төһүү күс булу диэн биһиги саныыбыт. Эһиги парламент сонуннарын Ил Түмэн .ру сайтка киирэн ааҕыҥ, билсиҥ. Сэтинньи 11 күнүттэн 16 күнүгэр диэри Красноярскай куоракка бүтүн Арассыыйатааҕы устудьуон этэрээттэрин сийиэһэ үрдүк таһымҥа ааста. Манна биһиги ыччаттарбыт тиийэн үтүмэн ситиһиилээх кэллилэр. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Арассыыйатааҕы устудьуоннар этэрээттэрин Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Олег Сергучев уонна бу Арассыыйатааҕы устудьуоннар этэрээттэрин Саха сиринээҕи салаатын хамыһаара Анисия Титова. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, бу сүлүөккэ эһиги сылын аайы баран кыттар эбиккит. Быйылгы күрэх хайдах ыытылыннай, уонна уопсайынан күрэх сүлүөт сыалын-соругун кылгастык билиһиннэриэххэ эрэ. Бу биһиэхэ Бу Арсиятааҕы бу биһи устудьуоннар тэрэтэрбит слеттара сылын ахсын ыытыллар араас куораттарынан. Быйыл буллаҕына бу Красноярскай крайга, Красноярскай бэйтин куоратыгар бу биһиги Саха сириттэн 46 буоламмыт бу слетка кыттан кэллибит. Бу холобура манна саамай чаҕылхай оҕолор били бээлэрэ сыл устата бээлэрин көрдөрөн, сайыҥҥы үлэлэригэр үчүгэйдик үлэлээн сүүмэрдээннэр, сүүмэрдээһин ааһаннар кинилэр бу слетка кытта барар буолуохтара дии оҕолор. Бу манна биһиги бэйэбитин творчество да өттүтүттэн, спорт да өттүтүттэн, бу бэйэбит үлэбит өттүтүнэн били конкурсы профессионального мастерства диэн буолаллар. Ол онно барытыгар кыттан араас үөрэхтээһиннэргэ сылдьан бу барыта маннык көхтөөхтүк ааһар. Дьэ, Олег Семенович, туох дии хайдах кыттан кэллигит? То кыттыы үчүгэй, үрдүк таһымҥа ааста слет бэйэтэ. Бу хас таһыллардааҕы слеттарылан көрөр буоллахха, волонтердар үлэлэрэ сөхтөрдө. Волонтердара элбэхтэр. Ол курдук Красноярский край бэйэтэ бэйэтинэн сүдү айылҕалаах, сүдү дьоннордоох туох буолан олус бэккэ баран кэлбит диэххэ наада. Ситиһиилэр тустарынан этэр буоллахха, Анисия, Алыста. Бу биһиги конкурса профессионального мастерства диэн бу устудьуоннар тэрээттэрэ бэйэбит тоҕус билигин буолла хайысхабыт. Ол онтон бу тутуу өттүтүгэр, тутуу хайысхатыгар буллаҕа дии строительное направление диэҥҥэ биһиэхэ бу биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона Михаил Мериканов бастаан кэллэ бу Россия үрдүнэн. Бу сервисное направление диэн өттүтүгэр поварское дело диэҥҥэ эмиэ биһиги бу Арктикатааҕы государственный агротехнологический университет устудьуона Семен Потапов үһүс миэстэ буолан кэлэр Россия үрдүнэн холобура. Ону таһынан спорт өттүгэр оҕолорбут кытыннылар, бүтүн бу Уһук Илиҥҥи округ хамаандатыгар киирэннэр спортка кытыттан кэллилэр. Уонна оттон эмиэ биир сүрүн ситиһиибитинэн буолар, бу бүтүн Россиятааҕы творческай фестивальга отбор ааһаммыт, үҥкүү коллективный танец диэн хайысхаҕа үҥкүүбүт эмиэ бастаан кэлбит. Олох элбэх ситиһиилээх кэлбит эбиккит дьиэҕитигэр. Ол аата бу төрдүнтэн тахса буолан баран кэлбиккитти. Ити бу манна бастаан сүүмэрдээһини ааһан, талыллан, миэстэлэһэн барбыт чаҕылхай студионнар бардахтара, баран кыттан кэллэхтэрэ диэ. Эрдэттэн олох күһүҥҥэттэн балаҕан ыйыгар туох баар заявка барыта барар, туох баар күрэхтэһиилэргэ, туох баар бу кыттааччылар бары хайаан онтон документ чааһа, билеттэр, оннук маннык онно бу оҕолор онно кытта бараллар. Маннык хабааҥнаах тэрээһиҥҥэ кыттыы, бу күөн күрэстэргэ кыайыы эһиэхэ үлэҕитигэр хамнаскытыгар тугу биэрэрий? Бастатан туран биһиэхэ эрэ буолбакка бу биһиги кэккэбитигэр үлэлии сылдьар байыастарга улахан төһүү күүс буолар. Бэйэлэрин олохторугар даҕаны профессиональнай олохторугар дьиэ кэргэннэригэр үөрэхтэрин өттүлэринэн ылан көрөр буоллахха. Уонна оттон слет хаамай улахана диэн, сүрүнэ диэн биһиги араас куораттарга сылдьан элбэх доҕоттордонобут, билсэбит, көрсөбүт. Ол курдук слеттарбыт сыл ахсын араас куораттарга буолаллар. Бэйэм көрөр буоллахпа китиһинчи уһэтте халлаахтан эге слеттарга сылдьабын. Уон аҕыскар сылдьыбатам уһэтте халлаахха слет манна аҕа хэрир буолан турардаах Дьокуускайга. Ата ол курдук уонна эһиил Челябинскай куоракыбыктаах. Оҕолор араас сири-дойдуну көрөллөрүгэр, билсэллэригэр, көрсөллөрүгэр, доҕоттордоноллоругар улахан төһүү күүс буолар диэххэ. Опыт атыстаһыыта. Опыт атыстаһыыта. Маннык сүлүөттэр, бэстибээллэр ытыллаллара уопсайынан далаһа курдук буолар буоллаа дии. Ситиһиигэ сирдиир, саҥа саҕахтары арыйалларыгар дии. Онтон бу кэнниттэн, сүлүөт кэнниттэн эһиэхэ туох санаа кэллэй, хайдах идея үөскээтэй, инникитин хайдах үлэлиэхпит этэй диэн? Хим биир хас сыл аайы киһи били та бэйин тыдьыыппыт элбэх буллаҕа дии сыллар устата. Оларын хас сыл аайы барыта хим биир ураты буолар. Киһи хим биир иэйии ылар, бу маннык өссө гыныахха сөп эбит, оннук гыныахха сөп эбит, маннык гыналлар эбит диэн киһи бэйэтэ көрөн истэн эмиэ били саҥа күүһүгэр күүсэ бэр. Дьэ күндү ыалдьыттарбыт кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр, ситиһиигитин, үөрүүгүтүн үллэстибиккитигэр улахан махтал буолуохтун. Бу устудьуон этэрээттэрэ маннык курдук ситиһиилэнэллэриттэн бары даҕаны үөрэбит, киэн туттабыт уонна инникитин даҕаны маннык курдук актыыбынай буолуҥ, көхтөөх буолуҥ уоннаттан ыччаттары сырдыкка, кэрэҕэ уонна саамай сүрүнэ үлэҕэ сирдээҥ диэн Махтал буолуохтун. Махтал. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбыт. Россия дьоруойа анал байыаннай дьайыы кыттыылаах Андрей Григорьев тута уобараһынан оҥоһуллуохтаах киинэни кэлэр сылтан устан саҕалыахтара. Билигин сценарий суруллар диэн Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Санатар буоллахха, бу сыл саҕаланыыта Андрей Григорьев өстөөх байыаһын кытта илииннэн хапсыһыыга хапсыһыыта социальнай ситимнэри тилийэ көппүтэ. Ол кэннэ кини өстөөх территориятыгар киирэн хас да бронетехниканы, ыскылаады тоҕо тэптэрэн бэйэтин подразделениетыгар эчэйиитэ суох эргиллибитэ. Уус Алдан улууһун дэлэгээссийэтэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар 1300 киилэ гуманитарнай көмөнү тиксэриэҕэ. Ол курдук М-том волонтердар тикпит 32 бүрүйэр илимнэрэ, 30 дронтан хаххалыыр суорҕаннара, 28 понча плащтара, 81 кэмпилиэк маллаах мөһөөччүктэрэ. Барыахтаах көмө барыта улуус олохтоохторун көмөлөрүнэн хомулунна. Дэлэгээссийэ байыаннай дьайыы буола турар сиригэр сэтинньи 24 күнүгэр айанныаҕа. Ол курдук оттон антидроновай одеяло буоллун, плащтар буоллуннар, араас эмп-том буоллун, барытын хомуйаннар бу бу дьоһорулҕатын үлэһиттэрэ сортировкалааннар билигин бу барарга бэлэмнии сылдьаллар. Түгэн туһунан махталбын тиэрдиэм этэ бу маннык уотабыта күүс-көмө оҥорбут туора турбатах хас биирдии биһиги улууспут олохтоохторугар. Ньурбатааҕы Ксенофон Уткин аатынан норуоттар доҕордоһууларын түмэлигэр Владимир Егорович Туорахап төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах худуоһунньук үйэлээх суола диэн быыстапка арылынна. Владимир Егорович Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, сэрии кэннэ төрөөбүт дойдутугар тырахтарыыһынан, киинэ механигынан, электригинэн уонна култуура эйгэтигэр худуоһунньук быһыытынан үлэлээн-хамсаан ааспыта. Кини айар олоҕун, дэгиттэр талаанын, киһи быһыытынан олус холку, сэмэй майгылааҕын Быыстапка аһыллыытыгар ахтан-санаан аастылар. Тэрээһиҥҥэ патриот худуоһунньук Владимир Турохов холустаҕа түһэрбит Ньурба биллиилээх олоҥхоһуттарын, оһуокайдьыттарын мэтириэттэриттэн саҕалаан акварелинэн харандааһынан эскизтэрэ туруоруллубуттар. Бу түмэл олоҥхо дьиэтин искусство оскуолатын пуондаларыттан уонна биирдиилээн дьон чааһынай коллекцияларыттан түмүлүннэ. Тоҕо эрэ сэриини кини наһаа тумнар этэ. Онон баран ынырыктаахый улахан үлэлэри оҥортуур этэ. Бу билигин биһиги көрөбүт, били кыра олох бытаххай уруһуйдары көрөбүт дии. Ол оччолорго буоллаҕына кини быыстапкаҕа кыттар уруһуйдара барыта улахан баҕайы иэннээх буолааччы. Киһи үрдүгүнээҕэр улахан, аны кэтитэ буоллаҕына үстүү алталыы хартыыга хардыыга тиийэ киһи биир оҕотох киһи кыайан көтөхпөт үлэлэрин оҥортуур этэ. Ол гынан баран кини хаамай хомойоро Москваҕа турбут үлэлэрэ. Дьокуускай куоракка икки төгүл турбут үлэлэрэ. Хайалара даҕаны төннүбэтэҕэ. Саха национальнай геройа Баһылай Манчаары быйыл төрөөбүтэ 220 сылын чэрчитинэн Майаҕа «Эдэркээн Манчаары» диэн музыкальнай спектакль туруоҕа. Ол курдук сэтинньи 26 күнүгэр Майатааҕы Марина Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолата Эдэркээн Манчаары спектакль төрдүс төгүлүн туруоруоҕа. Испиктээкилгэ Майа народнай оркестра, хора, үҥкүү уонна театр коллективтара, Дьиэрэй фольклор бөлөҕө, итиэннэ нэһилиэк талааннаах дьоно, үөрэнээччилэр кыттыахтара. Тыыннаах доҕуһуол испиктээккэ ис сүрэхтэн тахсар ырыа-тойук, оччотооҕу кэм олоҕо, Манчаары оҕо сааһа көстүөҕэ. Бырайыак ааптарынан уонна испиктээк либреттатын итиэннэ музыкатын Саха Республикатын култууратын уонна үөрэҕириитин туйгуна хормейстер Раиса Сергучева буолар. Кэскиллээх бырайыак оҕо аймах ускуустуба эйгэтигэр үүнэн-сайдан тахсарыгар төһүү күүс буолуоҕа. Эдэркээн Манчаары диэн музыкальнай лирико-патриотическай спектакль бу ый үрбэ алтатыгар турар. Манна тоҕуонча киһи кыттар, манна биллэр народнай коллективтар, оҕолор, талааннаах дьон бары мустан бу Манчаарыбыт 220 сылын айхаллаан, махтанан, иэспитин төлөөн туруорабыт. Манчаары баар биһиги кыайыыбытыгар, талааммытыгар, Манчаары баар төрөөбүт дойдуга, дьоҥҥо-сэргэҕэ тапталга. Манан сонуну түмүктүүбүн, үүммүт нэдиэлэ таһаарыылаах буоллун. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта эһигини үөрэ-көтө көрсөр. Ааспыт чэппиэргэ биһиги саха дьоно улахан үөрүүлээх сонуну туппуппут. Ол курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сериал сулууспата оҥорон таһаарбыт Уот Дьулустаан сериала ТЭФИ күрэс кыайыылааҕа буолла. Инньэ гынан биһиги телевидениебит 5 сыл иһигэр бэлиэр үһүс Орфейын тутта. Дьэ бүгүн биһиги бу туһунан кэпсэтэбит, ыалдьыппытын көрсөбүт. Сериал сценарийын ааптара Катерина Григорьева Кэрэмэс Сыдьаай. Үтүө сыр. Үтүө сырдын. Үтүө сырдынан Кэрэмэс Сыдьаай Катерина эйигинэн сирэйдээн оттон биир идэлээхтэрбитин сериал сулууспа бука бары үлэһиттэрин итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Буттан ТЭФИга иккис статуэтканы ылыы диэн биллэн турар улахан үлэттэн тахсар. Бу Лена Эвристова режиссер иккис статуэтката буолар дии. Дьэ эн манна Уот Дьулустааҥҥа ааптар быһыытынан үлэлээтин сценарий ааптара быһыытынан тус бэйэҕэр бу кыайыы, бу ситиһии туох суолталааҕый? Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, күндү Саха сирин олохтоохторо, эһигини барыгытын эмиэ эҕэрдэлиибин. Бу улахан ситиһииннэн, тоҕо диэтэргин, сериал диэн улахан үлэттэн тахсар, элбэх киһи үлэлээтэ, элбэх киһи сырата. Онон бу сериалга кыттыспыт бар дьоммутугар улахан эҕэрдэ уонна махтал буоллун диэн этиэхпин баҕарабын бастатан туран. Оттон биллэн турар хайа баҕарар айар киһиэхэ кини үлэтин түмүгэ, наҕараада, билинии биллэн турар улахан суолталаах. Уонна дьэ бу ТЭФИ Орфейын ылбыт Уот Дьулустаан сериалы саныы билэр буллахха үгүс элбэх киһи кутун-сүрүн туппута. Уонна кырдьык бу ааптардарга даҕаны, көрөөччүлэргэ даҕаны, холобура биһи телевидениебитигэр даҕаны маннык курдук улахан интириэһи тардыа, дьон кэрэхсэбилин ылыа диэн кэтэһиилээх этэ дуу, эбэтэр соһуччу этэ дуу? Онтон уопсайынан Уот Дьулустаан айымньытын ылар буоллахха Валентина Гаврильева сэһэнэ ураты айымньы. Бэйэтэ дириҥ баҕайы ис хоһоонноох, туох эрэ үөһэттэн айдарыылаах диэххэ сөп да, ыйаахтаах курдук этэ бастакыттан. Мин ааҕыахпыттан. Ол гынан баран хадара эрэ маннык оччо хадара умнуллубут курдук да, умнулла быһыытыйбыт. Урут биллэ сылдьыбыт, онтон тоҕус сылларга Ньурба театра Юрий Макаров туруора сылдьыбыта спектакли. Ньурба театрын албан аатырыыта эмиэ бу Уот Дьулустаантан хаҕыллыбыта. Хаһан эрэ эмиэ Россия театрыгар. Онон бу айымньы биллэн турар уратыта онно өйдөнөр буоллаҕа дии. Ол иһин суруйарбар мин биллэн турар наһаа кыһаллан туран, таптаан туран бу геройдары, персонажтары барыларын таптаан туран, кинилэргэ ыалдьан туран суруйбутум. Уонна тоопсайынан чэһин өр соҕус суруллубут айымньы буолар, сценарийа. Онтон ол бастакы хаҕалааһынтан экраҥҥа тахсыар дылы 5 сыл холобур ааста дии. Биир сыл уһуллубута, оттон бэлэмнэнии үлэтэ уһуллуута наһаа элбэхтэ суруйбутум мин хаттаан биэстэ хаста уһуруллубута буолуо хос-хос. Тоҕо диэтэргин бастаан биһи хатаабат буоллахпыт дии биһи бэйэбит биһини ким да үөрэппэтэҕэ сериаллары маннык устаҕыт диэн барыта хайдары сэрэйэн көрөн боруобалаан көрөн ол иһин биллэн турар ол тугар хөп түбэспэт этэ бастаан сценарий. Ити этэн аһардын дии этэн турардааххын холобура диалог сценарий диалогка олоҕурар диэн. Эн ол диалог нөҥүө артыыс характерын, майгытын, оччотооҕу кэми барытын ойуулуугун диэн. Онтон дьэ ити кинилэр саҥалара уус-уран дии. Бу биһиги күннээҕи кэпсэтии тылбыт диэн боростуой буллаҕа дии. Итиннэ наһаа уустаан-ураннаан хаҥараллар. Итиннэ эн элбэх айымньыны аахпыт буолуохтааххын, литератураны үөрэппит буолуохтааххын. Итиннэ хайдах этэй диалогтары суруйууга? Оттон аныгы дьон биһиги олох биһи өбүгэлэрбит саҥатыттан чэ биэһэн бырыһыан хаалбыта да уһуоҕа ду өссө онтон аҕыйах буолуо биһи холобур оннооҕор эбэлэрбититтэн ийэлэрбититтэн тылбыт хайда эрэ дьадайар дьадайан иһэр ону кистэл буолбатах ол иһин биллэн турар бу былыргы олох дьонун хайдах хаҥардыахха сөбүй диэн эмиэ санааҕа түһэ сылдьыбытым уонна элбэҕи аахпытым сомоҕо домох тылдьытын уктан олорбутум. Наһаа үчүгэй тылдьыттар бааллар биһиэхэ. Уонна айымньылары аахпытым. Тоҕо диэтэргин сериал диэн иһин бир драматургия, драма. Ол иһин мин пьесалары аахпытым. Биһиги классиктарбыт пьесаларын элбэхтик аахпытым. Неустроев, Николай Неустроев, Платон Алексеевич Ойуунскай уонна Алампа айымньыларын онно мин аахтахпына холобур прозаттан уратыта диэн кинилэр геройдар персонажтар хаҥараллара эмиэ арый судургу разговорнай хаос буоллаҕа дии ол иһин онно олоҕороммун хайда ону холобур оҥостубутум Оттон оннук хананар тэҥнэнэр хатаммата буолуо улуу классиктары кытта ол гынан баран Һин чугаһата сатаабыппыт гынан баран биллэн турар арыый дьадаҥы буолла биһи тылбыт уонна артыыстар эмиэ аныгы дьон ол иһин кинилэр эмиэ элбэхтик уларыппыттара сыыһа-халты эмиэ баарын көрөөччүлэр элбэхтик хэмилээбиттэрэ. Ону биһи ылынабыт. Дьэ уонна бу ТЭФИга кыайыы кырдьык уопсай хамаанда ситиһиитэ буолар буллаҕа дии. Оннук буллаҕа дии. Эһиги бу Олег Олегович Марковтыын соҕуруу тиийэҥҥит бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга ол саалаҕа баар этигит, онно олорбуккут уонна уопсайынан кыайыахпыт диэн эрэнэр этигит дуу, эбэтэр олох били чэ хайдах да буоллун диэбит курдук аналаах олорбуккут дуу, хайдах этэ уопсайынан? Хайдах барбыккытый диэ? Онто хайдах да буоллун диир табыллыбат буоллаҕа дии. Барбыт буоллахпытына ол да биһи туохха эрэ эрэнэн барбыт буоллахпыт дии. Мин хадыр инни дии санаабытым олох хатаммат биһиги кыайыыта суох кэлиэ суохтаахпыт диэн баҕа санаа бар буллаҕа дии ол гынан баран хайдаҕын билбэт буоллахпыт дии биһи ону бу бараары сылдьан мин буллаҕына бу бэһис этээскэ тахсар буллаҕым диэти онтукайбын мантыкайбын хайыы толоттора бу Аэлита Николаевна Гоголева миэхэ наһаа көмөлөспүтэ барарбытыгар туохпутун барытын оҥорон биэрбитэ онно буллаҕына бу икки орфей турар бэһис этээскэ биһиэхэ дии ону ааһан иһэммин бараары сылдьаммын имэрийбитим иккиэннэрин. Аһаа, на удачу диэбит курдук биһиэхэ эмиэ бу кэллин, маннык үһүс Орфей кэллин диэн. Онтукайым туолбутуттан биллэн турар мин наһаа үөрэбин, наһаа астынабын. Уонна ото бэлиэлэр бааллар этэ. Саха киһи бэлиэтэ суох дьыбап буоллаҕа дии. Олор үчүгэй бит диэбит курдук туох эрэ түүл да ким эрэ тугу эрэ эппитэ. Хадара маннык уонна тиийээт даҕаны бастакы күнтэн жюри чилиэттэрэ буолна хадара биһиэхэ арый уратытык сыһыаннаһаллар дуу дии санаабытым мин хадара мичээрдииллэрэ саҥараллара хадара биһиэхэ сыһыаннара көрөллөрө истэллэрэ арый атын этэ биһиэхэ онно интересно улахан этэ онтон биллэн турар эрдэттэн эппэттэр була онтон уже биллибитин кэннэ кэпсэттэххэ туох диэн өйдөөбүтүм мин биһиги номинациябытыгар биһиги эрэллээхтик кыайбыппыт Хас киинэ баар этэй номинацияҕа? Онтон номинация биэһэн алта үлэ кыттыбыт үһү, онтон үс финалга киирдэҕэ дьон. Үс бастыҥнар кытта биһи көрүстэстэхпитчэ финалга. Ону кинилэр көрбүттэр, ити улахан дьоннор. Уонна усайынан туох да мөккүөрэ суох эһиэхэ биэрбиппит диэн эппиттэрэ. Ол үлэлэрин кыратык кыргыттатыаххын сөптө үс бастыҥнар икки Калугалар бааллар этэ веб-сериал Аҕа дойду сэриитин туһунан уонна Севастопольлар эмиэ бу 19 үйэҕэ Севастополь осадата буолбута дии. Былыргы кэм ол эмиэ игровой киинэтэ. Историческай тема. Историческай, иккиэн историческайдар этэ. Кыдьык эмиэ күстээх үлэлэр буллахтара дии. Онуоха дьэ эрэллээхтик кыайбыккыт бука барыбыт үөрүүтэ, үлүскэн үөрүүбүт диэн этиэххэ наада. Онуоха дьэ Бу атын регионнар дьонноро туох диэн санааларын этэллэрий бу Ото кинилэр бары көрүөхтэрин баҕараллар. Ханна көрүөххэ сөбүй диэн ыйыталлар. Аны пока кыаллыбат буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу нууччалыы тыл биһи субтитр оҥорон ыыттахпытча сайын биир серияны бэйэн алын ол субтитрдаммыт тылбаастаммыт серияны баҕар ханна эрэ таһаарыахпыт диэн эппитэ Олег Олегович. Отон ВК-ҕа ду ханна ду Наһаа үчүгэй дии. Тоҕо диэтэргин наһаа элбэх киһи көрүөн баҕарар эп. Туох иһин иһи ыллыгыт диэх курдук ыйыталлар. Холобур, атын омуктар, башкирдар кытта биһи билсибиппит, үчүгэй баайда алтысыбыппыт. Уонна омскайдар бары ыйыталлар. Дьэ уонна Уот Дьулустаан сериал ситиһиитэ өссө даҕаны саҥа бу айымньылары таһаарарга кынат буолун диэн биһиги баҕарабыт уонна өссө төгүл эҕэрдэлиибит бу үрдүк ситиһииннэн. Биһи бүтэн эрэбит да? Аха бүттүбүт. Бес секунда. Мин ийэбэр аныам этэ диэн этиэхпин баҕарбытым тус бэйэбэр пусть. Үмүт үтүө саҕаламмыт саҥа күннэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии быһа пирин салҕыыр. Күндү көрөөччүлэрбит онтон хас биирдии киһи күн аайы сэниэлээх сылдьарыгар кини аһыыр аһылыга улахан суолтаны ылар диэтэххэ бука бары сөбүлэһэргит буолуо. Онтон дьэ билиҥҥи үйэҕэ, билиҥҥи бу балысхан сайдыылаах олохпут тэтиминэн биллэн турар тас дойдуттан араас ас. аһылык киирдэ дии. Онуттан биһиги хорох-хорохтор таптаан сиибит, онтон бүгүн кэпсэтэр аһылыкпыт аһыы аһылык буолар. Дьэ. Дьэ, бу аһыы аһылыкпыт. Хайдах эбитий уопсайынан бу аһыы аһылык туһунан биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов наһаа үчүгэй материал бэлэмнээтэ, көрүөххэ, сэргиэххэ. Дьокуускайга аһыыны сөбүлүүр дьоҥҥо Кытай кухнятын аахпатахха, кэрэй кухнялаах 16 ресторан баар. Олортон биирдэстэригэр тиийэн дьон ордук тугу сиэрин туоһулаһабыт, аһыы-аһыы эмиэ амсайабыт. Биһигини ресторан төрүттээччитэ Хан Чун Хва көрсөр. Үтүө күннэн! Браво! Аленалыын бүгүн биһиги боруобалыахпыт. Аһыы, аһы. Алена наһаа сирин сөбүлүүргүн диэн. Аха. Наһаа да. Ол иһин бүгүн эйигин ыҥырдыбыт. Мин ардыгар сиэхпин хөбө булу ыйга биирдэ гин. Эн хаста? Отун неделяҕа биирдэ. Неделяҕа диэ. Дьэ, боруобалыахпыт. Для нас это кимчичиге. Весь в мире корейцы, многие по-корейски даже не умеют, это любят кимчичиге. Это для нас очень важно и очень на здоровье. Это очень полезно, да. Соҕуруу дойдулар олохтоохторо куйаастан аһыы ас көмөтүнэн быыһаналлар эбит. Уонна сүрүн төрүөтүн астара итиигэ буорту буолбатын туһугар аһыы туманы хото тутталлар. Индия, Кытай, Таиланд, Мексика дойдуларыгар аһыы биэрэс араас көрүҥэ баар. Аһыы ас биир сүрүн кистэлэҥэ киһи этин температуратын аччатарга эмиэ көмөлөһөр. Кимчи тигэ диэн бу хаамай оттон кэриэм убаастыыр сүрүн бүлүүдэлэрэ диэн. Үчүгэй бай, минньигэс бай. Хадыр лох аһыы, онно уксус амтана кэлэр. Маны булана ирис тоҕо биэрэллэрий билэҕин Алена? Аха, биле, наха аһыы буллаҕа дии. Оны кыратык ону уоскутан аха хардара. Клеп оннугар сииллэр уонна. Аһыы гын диэбиттим. Онотон холбор киһи сиэн хөп. Наһаа олох киһи өлөр аһыыта буолбатах. Ону мен миин иһэр буолпа мэлдьи тиритэбин. Эйиэхэ бар? Атын наһаа ботах. На самом деле бу биһиэхэ манна оҥороллоро наһаа аһыы буолбатах ол дьаһаным. Бээлэригэр ну, Кореяҕа быдан аһыы курдук этэ. Мин Кореяҕа харпыппар хадара бile аһыы тоҥорум диэтэхпинэ олох киһи сатаан сиэбэт аһыыта буолааччы. Ол иһин кыратык кыччатын диэн маннык эрэ эттэххинэ нормально киһи сиирэ аҕалар этилэр. Аты баҕар манна хадара адаптациялаан чуть-чуть поменьше гыналлара дуу, хайдах дуу. Аһыы ас олох атыннык үлэлиир, эти-сиини күүһүрдэр, сылытар, метаболизм түргэнник үлэлииригэр көмөлөһөр. Эрээри барыларыгар барсыбат киһи куртаҕар куһаҕаннык дьайыан эмиэ сөп итиэннэ гастрит уонна язвалаах дьон туттунуохтаах. Самый популярное блюдо беха бибимпап диэн. Тох. Корейский плов дехкайп. Обязательно тох кире. Яичный бульон, он самый главный острый соус кочудян диэн. Кочудян тох де. Соус из острых перцев. Кыһыл перец бар, самый основной. Соус бәте перенен оңлар. Чили. Чили, он кыһыл перец. Бар это ферментированный дехкайп. Тофу это ферментированный сыр дехкайп. Безвкусный, он на тох. Для баланса добавляют блюдо. Блюдо на была на тофу хиллер. Вкус ох. Чэ бу кимчи диэн туоха биттэ, оны тофу. Мантайбыт катар Тофу кимчи. Тофуну туохтан оҥороллор диэтилэрий? Это соевый сыр где-то, да? Соевый. Аһыы ас олох атыннык үлэлиир, эти-сиини күүһүрдэр, сылытар, метаболизм түргэнник үлэлииригэр көмөлөһөр итиэннэ барыларыгар барсыбат. Киһи куртаҕар куһаҕаннык эмиэ дьайыан сөп. Гастрит уонна язва курдук ыарыылаах дьон туттунуохтаах. Онтон мөккү өттүн көрөр эп буоллахха, газ уонна киһи иһэ ыалдьыан сөп. Аллергия эмиэ баар буолуон сөп эбэтэр аһары туустаах буоллаҕына, бу эмиэ киһи доруобуйатыгар биллэн турар кутталлаах уонна элбэх саахардаах буолуон сөп. Аһыы ас соҕуруу дойдулар олохторун-дьаһахтарын кэпсиир ураты аһылык. Кини туһата да, мөкү да өттө баар ол эрээри сөпкө, аны аһары үлүһүйбэккэ сиэтэххэ, киһи доруобуйатын тупсарар, оһоҕоһун чэбдигирдэр уонна иммунитетын күүһүрдэр дьикти дьайыылаах диэн этиэххэ сөп. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит аһыыр аспытыгар болҕомтолоох буолуохха, уопсайынан киһи төһөнөн үчүгэйдик аһыыр даҕаны олоҕо эмиэ сырдык, кэрэ уонна дьоллоох буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр эһиэхэ анаан биһиги үтүө сонуннаахпыт. Саргылаах саҥа дьылбыт дьэ чугаһаатар чугаһаан иһэр манна күндү бэлэх буолан оҕолорго анаан Тооку уонна Чысхаан диэн саҥа толору кээмэйдээх ойуулук Сахабыт сирин киинэ бары саалаларыгар тахсаары турар сотору кэминэн бу ахсынньы ыйга биһиги саҥа толору кээмэйдээх ойуулукпутун сүрэхтиэхпит. Манна анаан бу премьераҕа бэлэмнии таарыйа оҕолорго күрэх биллэрбиппит, уруһуй күрэҕин. Оҕолор хайдах баҕар ньыманан уруһуйдаан ыытыахтарын сөп, Тооку уонна Чысхаан сырыыларын кинилэр хайдах бэйэлэрэ көрөллөрүй? Ол ону tokufest. Току Ким диэн этэй? Манна билигин көстөн турар tokufest собачка mail.ru диэн бу күөх экраҥҥа көстөн турар mail сөп. Итиннэ Току уонна Чысхаан диэн суруйан суруккутун ыытаарын, оччоҕуна дьүүллүүр сүбэ көрүөҕэ уонна түбэспиччэ чыыһыланы талар генераторынан кыайыылааҕы биллэриэҕэ. Онон көхтөөхтүк кыттыҥ, кырдьык хас биирдии оҕо үлэтэ күндү диэн этиэххэ наада уонна уонугар диэри саастаах оҕолор хайаан даҕаны бэйэлэрэ уруһуйдаабыт буолуохтаахтар, төрөппүттэр оттон төһө кыалларынан оҕоҕутугар көмөлөһөр буоллаххытына санаа өттүнэн уонна кырдьык бу сүргэ көтөҕүүтүн өттүнэн көмөлөһүөххүтүн сөп, кинилэр оннуларыгар уруһуйдуу сатаайыккыт диэн этиэххэ наада. Антон бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук бу күннэргэ завод үҥкүү студията Соҕуруу Кореяҕа Владивостокка баран аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэргэ хас да номинацияҕа кыайыы өрөгөйдөөх кэллилэр. Бу ситиһии биллэн турар улахан үлэттэн тахсар уонна саха оҕолорун чаҕылхай талаанын аан дойдуга көрдөрөр суолталаах. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар завод үҥкүү студиятын салайааччыта Айхал Рязанскай, итиэннэ завод үҥкүү устуудьуйатын итиллээччилэрэ Даяна Константинова, Айталина Федотова, Эрсан Петров. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан күөх экраҥҥа көрсүбэтэх ыраатта диэххэ. Дьоттон биһиги кылгастык кэпсээтэххинэ аан дойду таһымнаах таһымыгар Соҕуруу Кореяҕа Art Wave диэн күрэххэ кытынныбыт. Дьоннортон үс хамаанда бэлэмнээн барбыппыт. Егорова Дианалыын сүрүн тренербытын кытары. Бу күрэххэ анаан сахалыы этникабытын, культурабытын көрдөрөрүбүт, аныгылыы стилизованный үҥкүү туруорбуппут диэххэ. Это уонна чаҕылхайдык бэйэбитин көрдөрдүбүт. Кынан барантан түмүкпүт өссө да биллэ илик, тоҕо диэтэргэ телевизионнай буолар. Онтон биллэртэн ити эппитин курдук Владивосток куоракка кытынныбыт. Уоннаттан үс хамаандабыт үһүөннэрэ үһүс үс көмүс үс көмүс кыһыл көмүс кыайан фурор оҥордубут диэххэ. Дьэ, кырдьык улахан ситиһии социальнай ситимнэргэ көрбүппүт, хайдах курдук үөрбүккүтүн, көппүккүтүн, онон кырдьык бу Сахабыт сирин бүтүн үөрүүтэ буоллаҕа дии. Дьэ, билигин оҕолортон ыйытыахха. Соҕуруу Корея, Владивосток курдук сирдэргэ хайдах эбитий, усынан туох дии санаатыгыт бу күрэхтэри? Эрсан үөрэр да үөрэр, Эрсан хаҕалаар эдьэ. Хайдах сыдьан кыттан кэллин? Чэйдик, бастакыбын дьон. Чүкүчүк, ойуулук персонажын курдук ирэйдээх. Эрсаанаа чүкэй, минньигэс баҕайы. Владивостокка на Сеулга эмиэ барыахпына. Заводка төһө өр буолла дьарыктаммытын, үҥкүүнэн дьарыктаммытын? Та с февраля. Даяна оттон ханнык үҥкүүнү көрдөрдүгүтүй? Хайдах үҥкүү турда? Хип-хоп, хип-хоп стиля, онна этно тох хип-хоп онна маннык Стилизованный Булкаас курдук дьэ. Дьэ уонна хайдах үҥкүүлээтибит дии санаатыҥ уопсайынан хайдах киһи долгуйар эбит дуо оннук улахан сыанаҕа тахсар. Холобура конкуреннаргыт атын регионнарын барытын көрө турар буоллахтара дии. Ага, конечно, долгуйбуппут. Үчүгэйдик выступайдаабыппыт мин санаабар. Уонна жестко элбэх конкуренттары көрбүппүт, үчүгэй баайдык үҥкүүлүүллэр. Вот. Онтон Жайтарина, манна күрэххэ бараары сылдьаҕыт деген сөп олох наһаа долгутуулаах уонна баран иһэҥҥит айаннаан иһэҥҥит эйиэхэ хайдах туох санаа кэлбитэй? Кыайыыга төһө эрэллээх этигиний? Эн холобура бэйэҥ. Бэйэм икки командаҕа участвоватым. Ол иһин эрэлим баар этэ. Биир эрэ командаҕа. Чиһинэлэрин. Чиһин да? Иккис командаҕа иккис үһүс миэстэ эрэ этэ. Бастакы миэстэҕэ эрэлим суох этэ. Ол эрээри награждениеҕа командабыт аатын истибитим. Олох ытаабытым игин. Бары ытаабыттара олох. Долгутуулаах. Үс кыайыы диэн отто хаан да буолбатаа диэххэ үс командабыт ото биир ким даҕаны медали суох хаалбатах диэбит курдук. Ол кыайыыгытын биһи эмиэ көрүөхпүт сөп билигин күөх экраҥҥа быстах үҥкүүнү көрөн аһарыаххайыҥ. Блистал ораторским искусством, что ты сегодня так вдохновлял свою команду, ты такие слова им говорил. И ты посмотри, результат, продолжай вдохновлять их, это потрясающе, завод, Якутия, мы В номинации Best Dance Music University третье место, внимание на экран. Best Dance Music University. Да, знаешь что? Ну уже не первый раз, уже не первый раз. Аа, үчүгэй. Уопсана ытыс тыһын бэлэхтиэххэ эрэ. Оҕолор үөрүүлэрин эмиэ бу курдук биһиги тэҥҥэ үллэстиэҕиҥ. Аха, оннук. Онон Айхал Вячеславович, бу кыайыы инникитин даҕаны күүстээх үлэҕэ сирдиир буоллаҕа дии. Дьэ, маннык курдук кыайыы төрдө туохха дии саныыгын? Уопсанан бу оҕолору иитиигэ, оҕолору такайыыга эн көрүҥ хайдаҕый? То мин санаабынан дьарыкка ситиһиилээх буоларга сүрүн отун нууччалыы эттэххинэ бастатан туран желание, дисциплина уонна постоянство. Ону барытын тутустахха маннык курдук ситиһии кэлиэн сөп дии. Атын регионнары эмиэ көрбүккүт буолуо дьэ элбэх конкуреннаах буоллаххыт дьэ маарын этэн ааспыт бу курдук сүүстэн тахха хамаанданы кытта бииргэ кииристигит дьэ хайдах эбиттэрий атыттар? Атыттар хас биирдии хамаанда биллэн турар хас биирдии куораттан хаамай күүстээхтэр кэлэллэр буллаа дьэ ол иһин бары бэйэлэрин туохтарын көрдөрөн үрдүк таһымҥа көрдөрөллөр. Оттон биһи онно наһаа фокустамматахпыт, бэйэбит үҥкүүбүтүгэр хайаабыппыт. Атыттары көрө-көрө наһаа долгуйбат гынаттан хайа көрдөрдөр бөтөҕүм даҕаны оҕолорбутугар. Онтон эһиги тускутунан туох эмит санааны эппиттэрэ дуу атыттар? Наһаа хайыыллар, аһаа хайгыыллар. Ити интернет ситимигэр даҕаны бэйэбитигэр кэлэн хаартыскаҕа да түһэр буолбуттара уже атын уже билэллэр диэххэ. Завод кэлэр үһү диэн эрдэттэн бэлэмнэммиттэрэ да буолуо. Ити үҥкүүнү тураргытыгар диэ хал оҕолор төһө көхтөөхтөрүй? Бээлэрин идеяларын, бээлэрин санааларын төһө аһаҕастык этэллэрий? Тон билигин пока тон эдэрдэр диэххэ ол иһин аҕыйах били бу старшайдар Константинова Даяна Федотова айтылар айта хайыыллар, көхтөөхтүк кытталлар, бэйэлэрин туохтарын туруораллар, мненияларын этэннэр ити үҥкүү туруоругар туруоруутугар эмиэ кыттыгастаахтар диэххэ. Дьэ уонна бу кыайыыгытын кимиэхэ аныыгытый? Тон кыайыыбытын аныахпытын баарабыт үҥкүү студиятын айааччытыгар Нюргияна Николаевнаҕа Кини это бары билэргэ курдук үҥкүүнү биһиги көлүөнэбитин үрдүк аан дойду ситимигэр таһаарбыт үҥкүүнү биһитини угуйан иитэн таһаарбыт кини буоллаа дьэ. Уонна махталбын тиэрдиэхпин баарабын Viva Tour компанияҕа уонна биһитини курируйдаабыт бу айаны организуйдаабыт Ольга Дмитриевнаҕа уонна төрөппүттэргэ бу оҕолорун күүскэ поддержкалаан көмө буолан маннык сыалларын, санааларын толорон умнуллубат түгэн бэлэхтээбиттэригэр. Дьэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Маннык курдук улахан ситиһиигитинэн Сахаҕыт сиригэр маннык курдук үөрүүнү бэлэхтээбиккитигэр эһиэхэ махтал буолуохтун. Уонна инникитин даҕаны маннык ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэн биһиги баҕарабыт. Уонна уопсайынан сөбүлүүр дьарыккытынан өссө даҕаны инникитин уһуннук дьарыктаныҥ уонна ситиһиилэниҥ диэн баҕарабын. Махтал. Күндү көрсөрбүт көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ.